Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanjira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV uboroso bumugusi wakire bya nainde oyo minto omoligereria bwa Nsoko TV ene mambie ngiya nyasato igoleire na ndatoire lituko likoro kweli alero lituko ligiya na lituko lisera mbia mona singi choko nganjira nainde goso ase TV ya wase mambia bono iga ekeneke pindi kilingana lya mambia lingana ligotochena lingana lya nyasaye lingana ligotoigorere bisyo ekeroko boke mambia bono iga nebwente kwatanga ni nyasaye asikira lingana na asikende gyonzi kyokora oyore ase TV ya wase mambia bono iga no morandia Pastor Jafet Yageta Mumanyi korwa Happy Church Ministries International eresuneka nintagete nkwa na mangana make aya goko chenga na komenta chinguru asema mbia bonega toligere asamalikanya sae asigetabu ya saburi ya 40 ekivungo kiaye ye 15 na kabere botambe yongo kotebinga kefunge kingo kwa ne kefungo kikogotora kikokolenda asomo gaso botambe asekende gyonsyo gokora tara ne kefunge keiga egero nyare ko mubwa shetani asamalika macheno nyasaye gogosoka bireche ni gakogote masa mangana mangi mono lakini ekirugwate kefungo kegokora kegogotanga na sikira lingana igokogenda kore no morembo Kristo kwagenda gwasoka bya na ende kwera na bya sabana bao na se family yao tiango tosome saburi emerongene ekifungo kiaye ye 15 na kabere igeo kwanega njenigo inde omotaka na omoremerwa korende omonenigo akonye chandera naye ore ogokonyo kwane na ogotoleka kwane ayenya sao ne tote bana omone yesa bakwe nyasao ito nigagototebia samarika machenu gaiga omuruti Daudi agokwana se saburi inga igondo moreu na nyasaye nigakonye chandra bono butiango tebi ekerogo soka bumambia bonega tobwati nguru chinde chonzi abarogia baibi abantu abagotegerete njere binte binge lakini asobore ubu bwao nyasaye nigakugwe chandra abantu mbaroro babukire bono mambiga kero kene bakuganyerete njera bagotebia mangana ago kwase nkora yao ago komisa sobogima bwao lakini manyanga naki tebi nyasaye omonne njedi gondo moreu lakini aye nigokonye chandra nyasaye tagotebana takogotiga igara abamo naye asikirege ntokora kero kwenda sibiasara byao kero kwenda service yao kero kwenda sigase nyoso semogondo abantu baito barase bituri betu byagusi okoboka bona mambya ngando raso mogondo kero kene komera lingana njiraga gosomo ntokotebya lingana lyabali kongu lyagosi asenge njobwa toboreu enkora yao tekonyara kolimokia tobasa gotwara oboro korende asonzi tebinga nyasaye igako wechandra nero ko komenta chinguru nero ukolenda omonto naro robokire bona mambia okubwate sabaria okogendare okolina byoma birosi na bokamwanya bantu nyasaye nero ko wechandra achali haita kupata ukiamini katika jina la Yesu Kristo to konyara mubaso kanonde ekiagara nyasaye nigako wechandra ebireche birase para igo birase chinjera igo bikoboka mambia monaye abigotegerete njira omwana ngo seli wale skuru egaskero kende nkoma nigore omundo yorongo kotonyerare lakini nyasaye nigagwechandra oyo mintone saburi 40 kibungu 17 aye nomoreu nyasaye nigagwechandra tigato sabe tataja saumu ya munyamabera mange mbiyamo naenda singinchi mbiega wato chikira na kotebenga ntunga nyabantu nigotora bare ukweli naenda ye nigo gotwechandra nigo nasabiro murigererio yo igabwe Nsoko TV ando sia sako genda sema mbiya bono suguri ne yonsi yako koromo nene mwechandere
gagosoka kurase family aye Nyasaye bimeganda omurende na endo mosesenie ekera kwira na gocha nyomba Kristo arobonene bwao noburuti bwao Nyasaye bunyara kwa bakorekana sesene Nyasaye itabantu bonsi sesene committee members n'abafanyikazi bonsi Bensoko TV basesene Nyasaye na management yonsi ekero bakoboka bane bipindi bya Nyasaye byo litukolia lero birase TV wansera bono mami mpaka marogoba Kristo bisesenie na ndibibe byo kufundisha na ndibibe bya maroke lyamaya tatabe megana batangasaji bonsi nawe bana bekira sama bukao balende na ndi basesene Kristo abantu bagosoka lero abandi bakwenda chipara chichiro bandi bakwenda sebyasara ao tatabe meganda bana semigondo yabo basesene Nyasaye ito bechandere egere bayira nasi family chao bali no morembe pamoja na mogoko nasabire semerete obuya bwao nsio buya na manyinga Kristo Yesu romotolio ito amen oyongo kwana no morandi achafete ageta kura happy church suneka tiganya sako sesenie ngoko tebinga shalom obe no buya bwa Nyasaye tata bwa munaye ko bwa onsi abantu baminto bonsi bako ngakera chisimi bako ntobera ji message igongo tebatiganya Nyasaye bimeganda baseseni asene nchie ye support yana nemokonga na arori robonene bwa Nyasaye gwetera asemure igo togendere ko baso bwamo na Nyasaye bimeganda abamo na ine bye bye. Ege Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigo remero bliito Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Ege Nensoko TV oboroso bw'omuguse. Umuruburi kubwatia nabukurigirirwa na keo muntu. Ensoko TV mambia bono no gusaba no kwigena kuwanenga kwabukira bya ninga kiende botambe togotebanga emambie ninga kiende yogotema onye litkurigoro gwakorete gentogeri watayite gokora gose gwatayite gwikirani litkurigoro nandi litkuri rero temo nyari ko yone kyabuna gwikiranirie kiagarari netogotebe mambikero kwabukire ne kinga kishine nando gwate chinguru chogo chakali litkuri yago bya segeta sengetu ya Ensoko TV utambe togotebanga ekero kwigwererio geria senyomba yago ni kumanyanga kinga kichiri chokuboka chekire twanya tokoboka twachakemero bireito kinga kindo chiboiga boro kiwononye baigorete skuru bado mbagenete gosoa asye skuru manjito morigeria no gosaba no kwigena kwanenga annoncia sore boigonye kubwatu moro kiwagagu onyarega kwikirana asye skuru na nonye taraikirana nagenderete numero biro kwene kyabuna lingwikirana ale skuru na boigo botambe ketogotebanga sigeta singito nigo tokwalibaga kwanyara kugusangana intwe twakwalibaga kwabekekerengere kiago na migerio giriago yabali kwigikana asegeta sengito Ensoko TV lero nege korkwanga WCW Women Crash Wednesday ne maiteritko lyabaga kaliabo Innocent ikorkwanga MCM Monday Crash Men metgo se Monday Crash Men lakini maitengana lilitko lyabo Innocent litko lyalero mwanjito muligeria ni rabaswati amuswati ona andoncia sole bukarando chake goteme kiagera bagotebanga utatemeti wasekere irunando tachitu gwikirania konyoranga kwarosire noyo ikiranirie nere bweka oganiri gotumuko mwanchito murigeria ngwarigania abene asomoro bire Ensoko bwakire tunyare togosemania totebanie nabigo kumanyania buna butambe ile taranda yanandemo enchenkoro ku Innocent Onyango mwanchu murigeria ndonsia sole semambia bono masoge yasao kobokiri nyegene tasemambia bona ase bali mokurugetanda bali mwarenkemere mu chinga kichya butukomba no lenjira kwagenda uchikoba gukuri gichitora abande bakararira butuko kurende naye ngwa gakorire meremo ere gasige gukora butuko na mugaso Diana
abakonyora omonto atumire tuchi email botuko no muntu uri omurigete akamutebiraniria bono rende bono konyora chitoro chia chakire kumubwata kurende abakonyora nande nabegete mirobiri ya yerande iga kure umubirobiri oyu bwensoko bwakire noroto kwarigani mwancho murigiriri unyale kabaga goswali tukorera una kwegure kurwa sedaya nali kurunga tichi gatatu baswati bakalibegete nga WCW bakalego tebanga rende banyale ko bakonyoru kogotebia chitariki ni 14 linde mwancho murigiriri ise kurigiriri ngomotienyo yo mutangani wenenete bwisire gwancha gwikenusu nabondo chenga mache bona ikire ubogatagati na nabone litonyara ko batokoranga twanyara ko batokogenda sobwamo ilikoranga mwancho murigiriri twachire bosio bunegesaku senchira yabene togotebiri tukulia lere ya Jumatano yento kunyara ko bagokora kilingo gosoa asumurubiri totebia soberete semambi yabono bali emenua bali chinsemo chia musaraba bagatoka chinsemo chia musobeti bali chinsemo chirijia chabera naroche umungwana yo muguru kweri kinyangau tukuligora nandi geti chinsa chia magarabugo nkwani ogontebinga nonye bwirire soko bwirire bwakire kamateirende mambi toje tumirane intambuli tinga Diana ngayale kamotebi Diana litukulia lero ngotoka tolenere na babugete nga paka magaraba toka banaye rende mwanchu muligirilia ndosia sole asema mbiabono tigatonyale koba tugo so sumurubilio na ndelio nyare koba gototumira SMS ya ura gototebinga yoberete elitonyale koba tokogenda bosio na koranga twanyare koba tokwaga chumwanchu muligirili onye gotagete komanyango mwako yo nobwata maonchoreri onye ndike batia koro kichibicha chiae cyo mwaka bwe chiri bubere na 15 angana likwa manyanga kera kwanyoreri baga asikira litukura bakora maonchoreri 2015 kebate twamenyete nere sense ya Kenya alikolekana buno mu Sudan rero bono tole Kenya igakolekana buno mu Songo mwancho muri ligo le nago tebiringa soso murubiri nabugo totomera ujumbe ya gasi namba ito ya studio 0788666663 kuchaka kurutwa mageno mwancho muri dago sabiro chonkonya narike bati bokerere igoro dada boko genda SSML ya Facebook bateba ngogo tutunyana kera watutunyanire nyale ko bagokobeka like na ndebo igonya ko bagokonyole live stream yitere gabo nabo totebia soberete kwara totete komanya soberete muraigwense ndigagendete gutara sense ngati ibintu biri bigendete kurigereribwa mirobiri nigendete gochakiwa kubuli gwe miaka yago kwabelya sobura inerenga ateba buna bono na ateba intunake batie kera tuage tuchibiche chumwaka bw'ikiri 2015 Change black tuale korrekana buna ba Sudani ategera tuchiage black into chikamera chimia keli kwanya chialeta tuana lichiale okolu test bura ibwese nagendete gutara kubulia barai bali bakumwamereri miakirenga kwabelya burai 40 ngaiya enyota yagire chibese chiago kwa abantu chibese chiagendete kurwa mwancho murigilia no igenete nganchi nyale ko bachikole tumwaki kura anyale ko bagakwegene miroberi ya serikali gati ibintu biritogendete kurigilia murai bwense kuna gutarare kale no mokonyoye kuna kororanga abasaye banyole chibese chugo chaki gento ikuru kwibyasara tugoteba ubunchureria startup ngakyogendete by the way biyande menchega itenga chibese cyo nindaitenda chirora atebete ngatari chugure bisuguiti nchiroro antari chugo bet ya wo endegero abana nabakani endegero bakabara irurukia atete ngatari chugo irukia ndege nande chibese ichi ni chugo lenta monchurerio asoboguma bomusaye okay Nanjere no musayi ndi innocent. Mingi manyete boyo. Wana mingi manyete na Andrea rende no bwateli litukuliri no ngimongoli. WCW. Ngimocha mwachengera. Women Crush Wednesday tawatanga tuku appreciate abasubati bonse. Nande tuaborokia obwancha litukulia lero. Okay. Nkieke ono litukulia lero mono rate yabasubati agere banyare kwa bakoinyurwa. Bagende tokora naba mama bale kutuigurira barabana tulenda bale batusibi twende school anda sama tukaya lero asomo swati obono unaye kwatabira umusaye yikirimo kubeka bosi bune mark turabayinure twatebe twinga omuswati asibali barasenywomo omuswati nero kwagacha muwaye namako kabere nando tagora muwaye bono tinda itio yo gutagora ndaito yo kwagacha asibali basoira senyo abasaye kerango etangira ngo umera bago nakora nga chifea muliete kira kinga gitoje twaka alitogo bayinyolia abo muliete
wa mwanjito bwira na ko gokolia fair ngora bura ni muri ngakia ngwa mochete ngora lakini bona baswara rangira ni muri muri primandi nduma tabagaka kera tukumirana bateba nturi ngakio mugaka uyu kuchiure ko bakengeka igekera tote bakengeka kuchiure ko bakombo lakini squeeze baisike mbali koli bese kero monta agwetuma oinyorera boni guisoko enda list squeeze ndo bwate bitabo kero monta akoli ko mwako yonginta giti ikenta giti ndaitingetumiga gento getokoroka self development no tuli boni gantu mangana fair okay eno kumakulia gonte binga Diana narakuana ende tigatora raga kieko genda guchibucio torajara ko batoko manyanga kieko gendra na waigo kwigure nga eno kumakulia ragoteba nga mangana injira ya ligireti Diana gamenyete se ku utopia elio murai bwensa teba barai bande bamenyete batali de reality ebito bigendete nga bantu batiga kuri fair uratugwa na bono iga narogoteba gwara atuma musini chia bono mambi na ndagotumirwa otebwe tuli gutuma gwika chinsa isa tobona magana nkabara lakini ngesembia naro utumyo nyo gwasabiro Chirendo mwanchu muligereri DWCW nali eli bagendete gucengera ngo batebinga baswati andoses moberete muswati bwensoko ende nakoganirie mampingia nagotebinga litukirineria ino kera moko beko burusu bwo koranga ngo bacengera tuli mubeke binte bironge bosyo tujumba tato ntu abaturage karento nabasacha tukagenda emirimo na nemono lende tugachakie wiki tugasiora mugatebeliri tangania abantu bagoteba nga baigwete binguru mbiyo into tokoli chake kera ni nwabakombo wiki nabo konyara ka bana bakonyora chinguru ayiga somurubiri bwensoko bwa kiro mwanchu muri nabo konyara ka bagotuma ujumbe yabu na twagotebya nande tutete kurarigirira bali basoira so mtandao Diana ntaito rarigirira bali basoira sesemo ya Facebook onyara ka bagoko batambuga so bwango sana gekogera tuabatei batatebinga yibale ase bali bona mambi yabono ogotatebinga onda segete kikirike gendrete litonyara ka batoko genda so bwamo nabakonyora no na makuri tali gweteka kamburango na gotonya kali chinse mochia gusi asande nale nachete koigwa nga ngote bigoro ya Djibouti no ngocha kogenda ndito kwenda ngocha kogenda litangani montaga okuraenda ibieka okuraenda kwararigiriri kwa macha kubugulia abantu bamino nagosabiro ikebia na gote ikebia na ndumanya nga take 15 ekero AI alenga atete ngwera twalinge Uganda AI chena moyo gene ngiyo wana wikira ne bono manchito muligera kero bangire promise oteire ngwera Djibouti to endenere ando tebirenga naki ninje ngende ngora enda nchebwieka musubati yomo kuruichinse mongagerete chia timati osensia ya nagatalire to mutenera agatebera gakuyubwania nakoranga bantu batigire bakorubukuru Narochino yonde no ayobwanete atebanga abarai babo bakurusumali na notistan kebatia kombolingi natigirete kogenda kabwani umutengo uri chinga gikiri umwaka uri agetense chimessage chiaje tachi nyinge chiambugete chikankani Innocent Totemo beya watigete nje nataitenda ngirunya gitari ngano muteko ari kobwani kuri no mwanjito mugere nabo kogenda utuma ujumbe yago gosorwa kurwaga sina baite studio yere 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moiro 0788666663 na trinere namba yo moiro okujara go kubekorwa karwago sekerengerero kyago sina biye studio no tora sensemo ya WhatsApp boigo nabo gutumaga video ototebinga nga yole mambi yabono mwano chire skuru boigo na kumochere kurwa sumtanda Facebook teba good morning en soko nyasayo nganchire na rodi deli tukolinde from Isebania border koganirie stabu togo colleagues na Work Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema nabaga oteba siwezi sahau ababo minto bacheba kwambuka ole byombe mwanya bando seito atwale mambie nyororo niligeriane Helen Mokera asubuhi njema na ibo igomano mto otwale litukuligia kwega otebe men pastor Samarandia ama yake gima tigato tonyare ko musemelio monene nyasaye nerebieka oratubwire asante sana moigweliko kali good morning team Ensoko good morning to you wakire byadi na morabinde mo na Innocent Onyango as usual I'm always watching you live from Machakos University ndani ya Ensoko TV hadi tamati na wasalimia my dad Richard Mose mom Josephine Mora from Sugubo PG Nyacheki ward was wishing them a blessed day ahead and nakumakoli bwakire byakigima kurwa Musaraba town represented well nere nakumakoli Jared Uruli maturete atebanga nere nga watching live
kurwa Nyachichi Secondary Nyamira County nabayigo Bartolomeo Momanyi no sendiana bwakire oyo Momanyi diaspora ye Onyanchonoli tigamba bokie Pastor Lamek Momanyi Mwalimu Boniface Momanyi Promise Nyamwabu Ochoke Machoka Nyamori Mogadishu chairman wechi radio nabigenda kumakuli yote bandani ya show basoime yomorobiryo Johnny Kebati Veriza Keri Mosoribwegesu Eriko Soro nabayigo mamo mwabo Mondesta Makori atebanga kusema ukweli John Kebati wa 2015 na saini change kubwa sana mitigale korekana omonyerere nigale korekana omumwamu nabono gangu musongo nabayigo ganga omudosi John Kebati 2015 nkwalenge go bakanire nabayigo Kristo batani ateba bwakire bya kurwaburangi kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheira Matiang Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day. Na itwara litukoligyo mwanchito Mulgeria na makongenda gutuma uruwaka rwa use ujumbe agasi namba itu studio tugendelea gusanga nabego tugendelea kwemanye mambia bono. Mwancho Mulgeria natwaga tabiri ni ukonyora libaga na gosa soborobelie sema mambia bono liyo nyara kabago tubwati sense melito ya Facebook YouTube no tole asoko nyara kabago konyole live link ye Ensoko TV liyo nyara kabago konyora senchire wikira no kwanyara kabago gosa somorobeli togenda sobwa moni manyetenga amagana na mangoro bereti aselitu kulia lero liyo nyara kabago gokorora una tugukwana bono igatogo tebia oso asense mo ya Facebook ose YouTube uganda nigesunte imere Diana Tata ana Sunteimere na kumetienga obocholi na obochewa korugo oseno okolina abana inchi engeria Mungu ano ndabule tiga orolendo mugaka na bako ira chikule jinga itoja kama congratulatory no koranga iba guchikorore tumutumire message tamate mugaka wakolire bya sobocholi orolende tutete kuligire tororenga kirende kogenda gusiabu ilirende tonyara kabatokoranga ngakituko nyara kabatokora na kongurakini democracy tuli raisigo na anda mutandao kwamba koreka no beire gende kuru kwa security concern ni security go sege ntukilikyo bulendige kuligera ligu sana naroche abayibuli kuruchinse amochiara ganga nigo bagendrete kuruterana amangana na aborokie bale sense meyo aboroki ngoteba bali abana mogotoreteraga iga bali bakonyora amagi sense abayibuli ngoteba bali abana tobaete na barabu na magwa pakoyo mona na rocho ruseti good school ya mukuru nakuru ase enyombende yo borali na rochi bakore tomugano uyu egatie chisemi cheito lende tukale kubolinge mambi yabono babokire bachiko bakubwati abayibuli barero lende twarabwati bitabu ebyo baba no yamba chete kale school atambe mono kocha barenge barigere lingi twakora twarigere litwabwati atwaranga twanyale ko batoko igwana irikara abantu bakaigwerere bagenda kibarasa cyumugambi barangiriwe school bagenda lendegera bono twarangiri gunaro ji school twagenda materero ubonchuliri obwito togoteba bu koligie ebinto tonyale ko batoko beko mubuka nabana baito basome tubwate chinga kichinge sana tokomerana nabali twanyara ko batoko manyange kegendrete likara abayiboli nkorangiri kubarenge kere school gosieku ero umwana agosieka ocha ne report card kabweka beka osikwaterwa agatebinga ngakirende lero ngora bakangutumira mare mapemo mwana ataracha bono lende totete koranga ngakirende umwanchu muligereri ego nyara kabage kogendera semambia bono nande buna twagatebiri ego konyara kabago kobwati umurubili umwanchu muligereri nakonyara kabako kobeke kerengeri kya utatebinga yoberete semambia bono Diana na rora tebirenga ase abantu balia banyara kabago swasu umurubili Diana ntagetali esiwatigira nando baligereri gekora kwanya kwabekire consistency yoko baligereri nakomanyanga mbara bali ba nyara kabako bukase mambia bono litonyara kabatoko genda asobwanko na barabu motebanga umwaka 2015 kibatarenge gabnare mambi TBT na aba promisiri nero kwa bamayega ye screen akini ngo mubetere linde mambi aboro kinga yalenge mwako inalengo mongiti mwako inalengo mongiti liria lege sokora igoti ora mungunyu tidaiti gotebo murigeria amanyetiganda arakira dame kyomaza Bluetooth senior kuromara ni bochi following life na wiko eno kumakori ndani ya show base ime na mamumu abaote bano alime hiyo moroberio
Nabaigo Emmanuel Mwaga incoming MCA Sense Ward Nero Moteri Emmanuel Mwaga kurwa Getenga Village ote balioma marani pamoja na my lovely parents Anyaboke and Peter Mwaga ote banga live no ali miyo morobiro Kristo batandi ote banga buwakire bya kuraburangi Kinyambi with my wife Lydia Kirubo Sheira Muranga negatie ya bando machito Murigeria na ngo ote byanga nabako genda gutuma ujumbe yagwa sina mbaitio studio tunyari tugusanga naye nabaigo asina mbaitio studio Kaigando chao teba hapa show iko sawa kabisa tarikali etaliae nabaigo kurwa bumolito Kevin Atina autebanga 19 na soire meyo morobirio ensoko bwakire komo asante sana. Good morning Diana na Innocent Karandeni seke yo musoribege so korana kuru sit slam scrub go ikagachiba seito watching live watebanga lideni ya nengonko nyori wakana kirandi nabegete talikinera begete nande nonka mwariganiti umurubiri wensoko bwakire agateba ngo cyari Nairobi achato tebinga kigwa korete agateba nabugate ebi irengera libya na inyorete buna gwa korete gwa macheti go BF buna Nairobi bali bakubura agatebere tari gusira Nairobi oyo uri kumwagara morete studio nero sirete ekesi ekyo kiragingo cyo gukigwera igo ninjensirete na kwa burete okay soko bwa kiro mwanchu murigeria ndose asole sembambia bono nabagenda gutubwatia so mtandao Facebook utubwatia SSM ya YouTube nabo igase nambeli ito ya SMS yo tutumire ujumbe otatebinga kikenyorukire chisebo cyanyama yande tu atebigo nga babokire bono mambi bakorobekanira umwari mugete lito chikogende mbeo tuchieti kumirana nuri ole gotatebirende nabo gotatebinga ngikiare nkoro mwaretiro morembe na namono ntutageti totuale e community gosegesa kugeito kiekumbakarekana ngiligo ikaransa nsige ikaransa na koigwana chingwana chianyara kaba chikogenda bosyo kende bwesi na batebi ngonya kende nkeyo mu ikaransa mokore na mu ikaransa munywa mache kera mwanyura mache na mokonyara mwachakira korengera libya twalingana limwe Mwachito murira kingukwira ringana limwamu ndoche Emmanuel Mwaga teba komo Paul ndemo kurwa chinsemo Nyantarumi county ya Mirao tebanere watching live nabaigo kingukwira siringana limwamu toteba ngari go tusegeta twachakali tukoleto tumaitenga nenki tuganirwa koro mwachito murira ringana lito limwamu ligoteba nga omonto ndibwensi obetirwa nerigwa nigagosoa ai nigagosogora erigo ikera omonto kumuya ligwerio monto ndibwensi obetire nerigwa nigagosogora eria moikero monto okumuya ligwerio oncho murigero liko igure Diana lera kare gatango monto obetire nerigwa nigakare gosogora erigo ikero monto okumuya ligwerio kunyara kabaga kumurusiri igwerio ingane limwe mwana bagototebya sensemeli ya SMS ngirimine tigo chasole ose ninkyuroche likonyara kabali gotebya semambi yabono gekogera lende Diana kare gatango monto kabetire ligwa gakare gosogora uchikurigyo yo kumuya igolende kera nonya no muntu ule koliye ndagero rachi kera igure ngabona ya mosoire byebo kago sabankonya machi mama ini uri batakalire ko berera atebigereria bachi if you know onya bomanyete no manyete wacho muligeli nigo chietire chite kemero ngebere maega ichinsa 12 chiabono mambia nande buna twagotebiri nyara ko bagosome yo murubiri to nyara ko batugutura naso bwangu mwaka naro yomo ukuruku Wilson yometo ngatarungai nangwa netimagaro bangakire tesimi twarengano nyorete mwaka oli sokoro olego toeresa bunense ya Kenya nyorete busiburi achitaiga agontebiera kuganyira sana chigazeti tugukora yo nabago chaka kubanga litukulia yagende gochibusigo mwancho murigeli gati abiri tukonyara kabatokoligereria no gotebia yara sa amaye twakora amaye nane twaswa sense mu chigazeti abego twatwale nkwanene na semambi yabona kelito kubulia semambi yo mwancho murigeli andonsi asoberete ngayi oroche ebintu bibwenete korosi go bibwenere burunke nche nagote nimbwa tumugano bwense ya Djibouti togendo mutimoko tokoira na tasoe asamayo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gia Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero korwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amang'ana amaye koruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili cheni gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritu kure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 073969
7855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Manchito murigeria na ndi twasoira sentunde ya kabira so chukunyu komanya hali agendete kwenekiwa kura Chingongo au Ministry County Ministry ya Kenya kone butamini go tuchaka di county ya Kisii ne county ya Nyamira twanya tukumanya bunagendete watega tuchaka bene kurwa se county ya Nyamira ngo mugavano Nyamira Amos Nyaribo litkurigoro habetiga kurutota okubaru kogendete kolekana se county yo okukoro kwabusa asaba nyagitari baruta sense iskeyere America nabono ni gobagendete kubwatu ko bokonyi ucha saba benyi bensemeyo asomo gavano yuariete iramne ka enye nyagitari yo nene ya Nyamira nechikonyora chibese chuchire chibirioni chimibere unenchire mo chikweneke buna mariogo guchari kubekwa asinyagitari yo Omugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo litkolia lero ni gatalire nyagitari nene ya Nyamira igikoroto tobo bali bwa bosa bagendreta ase nyagitari yo obo bali obwo nigo bogokorwa n'abarwaria kurwense ya USA tinga kibono borwali bo buragendere gweka litkolia Juma nigo nyali batebire buna county ya Nyamira nigo tia komenta chimiliyoni chimibere ase budget eri okogora amarioga ase nyagitari yo Samarieta na Amos Nyaribo mugabana o Nyamira county Yona cha korigereria iki abanyagitari tobwate collaboration abaromo kori Missouri in the United States of America wale ngita 31 na ndito karoise timu ya 31 wagenda kora abarwaire abandi babarirwe abandi babekire raini yona kina aja korega ase ngendete ngakire na urega sinengiye gendereta naende ndocha abantu bakira so bonge babangite ko babaka ichuma na baboririe onye mbago extend bachibaira ne bwango iga kiara abantu abana bangi baro bako prepared abasajo ni baito bagendere ko babwenya lakini asenje nambe nene we requesting them was just sooner than planned lakini gazi we ka Friday na batoko raya ba korina docha ba badu abweni we mbale happy na ndembale no kwegena na babweni Omorayi bw'abarwari abw'okurwa Medical Mission Foundation USA nigagwakira oborayi bw'omugavana Amos Nyaribo asoko bali bagalia bene iliokurwa obukoreri bwabo guchiasa bamenyi b'ensemo ya Nyamira. Mimi ni mkaaji wa US ingawa nimezaliwa Nandi County. Na mimi ndio team lead ya group ambayo imekuja kutoka Medical Mission Foundation kutoka Marekani. Na kwanza kabisa nikipenda kuwashukuru governor na timu yake ambao wametualika kuja hapa. Kwa sababu tungefanyia hii mahali pengine, mnatoka Nandi County, tungefanya Nandi County lakini ile will haikuwa. Sasa tukana mahali kuna will. Yes. There is a will here. Na tumekuja na tumepata support na we've been able to help people that needed the help. That is what we do as Medical Missions Foundations. We go where the need is, and we found the need here. And of course, you see there's a lot of people, and even though we're not able to finish the task during this visit, we'll be able to come back again to continue the work that we've started. In my opinion, I feel like we've been welcomed very well. This is a great county to come to, great people, and you have great leadership as well. And the hospital leadership has been fantastic. So we received wonderful care, wonderful and amazing entrance to the hospital the other day. Yes. So we are happy. Our team continues to work
and we'll try to do everything we can in order to help those that are in need. Now, there are times where we can't help everybody, right? But we'll come back and finish what we started. Abamenyi be kaunti ya Nyamira anene mono bali banyoro kugwenigwa nigo bagwakira obukoreri bwa abanyagitari abo ase bakira omugabana Nyalibo mbiya soko renta bagwenya korwa chinse cheisiko biasara no mungino na karentu kindo mucho Nairobi galia nga kirwesimi ngatebunga mangana galiga ngatume bwangu kamnyoka ikaikyo mungone kerenya gakorwe yakoretwe lakini ikapite dia karentu na ambulance ye county yeito akamnyoki gugaiga na bakoretwe gasingia ntwasine tuno mwana nyasa utoseniri ikorera ngo ba discharge dikurugai. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Wanchumurigeri oyo numurikito Deborah tugotigana noroboti oruo mubaromoke bwa barokiwa ba grade ge10 nigo gia sokirie goswa ase chiskuru ase litukoria kabere imeye county ya Nyamira kubwatekana n'abateneri beje skuru kurwa ase nseme ye bunge ya North Mugirango na ensemo ya West Mugirango nigo bakwanete negetasenieke bakanyara gatebanga nigo mwanchumurigeri bagendete kuganya abarokiwa bange ase kororekana nga Bible bande tibabu ati chibese bagwakana echimanyekanite mu school fees Mulikito Steven Nyarikembunde nigo akwatitio roboti yoru asenchira yubikirana Mubaromoke nigo enekiwe ase abarokiwa bagosa grade 10 ase senior school sime county ya Nyamira ase ritukeriga ria kabere ase taro ya Nsoko TV ase bunge ya North Mugirango ase skuru ya Magonge SDM Mixed skuru ya Kibabe Girls skuru ya St Francis Gekendo skuru ya Ikongi Girls Amonenkinda nigabatene be skuru bereire mechando ya beiraro yo konyora abana ba grade 10 asikiri abakweranga nene mono aborokiwa gosinywa go chenje chi skuru chiri abarangeretiwe nonye ekere babolirwe njira yo wakane school fee abanafunzi ba grade 10 amaene nabatote abangatana kutera bangia kuna twa expected. We have received around 10 students, but then we expect to receive more students in the course of this week. Igato wapila survival una kerokenda bya kunyarekaranga no bwate challenges TFE egenteke nene ne wiki ya kabere ya masomo yetamu toko ba request morata abana baino kiniege ntongere twarote keregetali goronge abayiburi okoranga bara prepare buya morata abana school nonya ujumi kera enkong toko batebinga ase the best investment you can do no koiro mwana school office bande babo mbabwati uniform bande babo mbabwati the necessary ibintu biri bitakire lindo mwana nya waswa boarding abandi abatagite ko bade scholars nandi still mbari ko nyara gwakana ina rero yatoberere challenge nene kero mwiburi agocha akanite chiri bubere lakini rende toko mwalao agendanya kuri kichibesa nkenkenke elinde bae umwaka okwera onyoru wakana grade 10 and also the school fees is a big challenge. So many parents have placed a transfer request that some have gone through, but they are unable to bring the children to school. They lack the requirements. In the system, when you download the letter, it only shows the fee for boarders, it is 40,000 for school, C3 school. So they come and inquire about the school, give them the school is when they go and start preparing. It's a big challenge. Requesting about support your school, then Korea lakini Kovenkoro, Gene Asamaga, Chonere, Takire, and you're boosting, especially in rap, Savannah Bago Science, Tokobodia Batista Goda Savataponia, no Muchumbe, but to approve rap, to add the modern facilities here up, Era Rumonero, lakini facilities Chirime. Ase ebunge ya West Mugirango ase skuru ya Nyakeminja amone skuru ya Makairo ebichanere yeyo ase goikabono mubaromoke konyoro ene kiwa borokiwa ase keriachi skuru bakweranga igaborokiwa banke bataraesokia erioso ase skuru echo bene chio chietwe ebitao bitatu bakonyara ko abakosomia. Approximately 100 students. The day was slow yesterday, we only received around 100 students. But this morning,
I've seen quite a number of replicants, and the record number. If you strike the hotel, but nevertheless, whatever to recover accommodate, like wine college, but to get a one, wine college. So, whatever little value of our thank you, and to go and receive to advise you more, I am the college. Asensemo ya baibori bakwana nensoko nigo bereiro bokongu bwabeiro bwa kane school fee igento kiagere gotanga abana bange kobera isiko ndo chempia mbora bike lakini na minyoka na rigikire ndeiga kiagera biro bibiga ni igitoko beka mwana kuri Steven Nyarike Mude Ensoko TV county ya Nyamira. Manjito murigeria tugotigana na robotururo musakie ito Steven Nyariki Embunde na wikase county ya Kisii nigo bono eskuru ya Nyacheki township yo gutoka imeward ya Nyacheki county yo ya Kisii ya bakego kolibi ya samate mwabo abarimu besokirie na kuboria aborokia nabo igo igati ya baibori kwenekia munangwe sokia bare banyare bakubasira asibatebire buna nonye kere skuru ebokolibiya nigo bono babwate michande menge yekibesa asiba gusoma nabo igabana cintakana nigo barabanga se skuru yo kole nigo baboririe gusirwa kurwa se serikali ya county yo elibanyare bakwenekia nabo igo wikirania amo sistemi cyaborokiwa bo mucito murigeria turatero robot rwabeturu kwaniganirwa no musakito Petuel machine. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namba sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namba sifa. Kurasa Magacho waikase nsemere togokagira eskuru ya secondary ya Nyacheki township utukime ya bosingi ewodi ya Nyacheki bunge ya bobase county ya Kisii nerike mini ya isano na isato chinuguta isano na ibere itaro yaito nigo twakwandire no mutendebwe skuru yo Thomas Menge asarere kumentekana kumubaro bwabo rukiwa be grade 10 no nyababwato buremero bune skuru ya bantu nyene. Actually from yesterday as we opened, we have actually trying to receive several number of runners, and actually we have received runners of senior schools approaching to 70, and actually the grade 10 runners who have much to report, they are around 50. As far as that, this school actually has moved from far and it's heading to far. What is there? We are actually urging our people, the surrounding community in Nyacheki area to come in and try to interact with us so that we make this community. Emechando yokoburwa ogosira wechibesa siskuru yo egosira bana chintakana abo asamatemu aeta buya kuchechi university na kobodi serikali wesone gatina kobasira na barubo boigo na chiskuru chabantu nyene. Mostly the challenge to with us private schools actually in terms of finance chibese chiko twara esidenene nduriko chatwa nyara bible nduru kira bible bare ngaine unabona tisia actually I have been handling around 11 oven total oven whereby I was supporting them fully, and those runners have actually there were 5 girls and 6 boys, whereby those actually boys they managed to get P minus, and 3 girls of those number of 5 they managed to get P minus, and the 2 managed to get C plus. Whereby I want to urge the government, if like could also we are like the same states of the land of we have, actually they need to compensate us in terms of giving us finance. We are acknowledging our government wherever we are also even private schools. They consider ourselves most likely, as well as when we face actually the challenges of mostly like the finance states, whereby I mostly actually when in terms of trying to have some teachers who are being trained from the universities who are handling these runners, they need also to compensate ourselves. Abaibuli nigo boigo baboriwe osomya bana babo na bwenguba ya ankyo. Irabana chikuru na chichire engubo ya itoboniga na chisemi na kiyima omwana mumutangani asobo Kristo na kiyima omwana na liara nyoro mwerekeo ligo chimutwe nyasaye oli goranjiro tokonyire una gusito seniri
matemu gagocoka buya abagusiba minto ira abana monsi sukuru na indi mutiga mangane biasare binge biasare binene ira abana sukuru. Urging our community once again, let us come together, let us build our society by engaging all having a collaboration of runners and teachers and parents to build our nation. Kuripotiria Ensoko TV kuraiga akaunti ya Kisii Chempethuel Machin. Onchumurigeli nigo togendete kurigiriri ng'aki abana be grade 10 bagendete kwirana ase skuru bono nigo togoso ase skuru ya Hema iyo gotoka ime ye county ya Kisii asana ne mono monchumurigeli mwalimu manebwe skuru iyo kurukwa Meshek anyara ko bagagateba umubaro bwa abana bagendete koso ase skuru iyo nigo gendete gukina tigango tonyororo botiuru rwa Caroline Mausa asago kwanera igoro yokurikirwa kwa abana be grade 10 ase skuru ya Hema. Principal Mesha Korure ne principal ya Hema High School Chitago ye gotoka Nyaribari Masaba South Sub County. Lero day 2 litukoria kabera so kurisiba abana ba grade 10 abana ba chirendo cha sabange osobonge ndoche lero ba ikira abana karibu 200. Igonto expected kifaka nsinjiro skuru yeto nigere skuru ya stream ikomi igonto expected nga abana bande mbaja lakini ende ngo irali bageli kotebya abayibori nga skuru ye yakora matemu biya sana abana bagaeta bakwenda university abange na ende kipathways kirichons pito kora Nchirororo, igo toko baari gania baibori mudana koleta abana ba grade 8 still gifaka nchiro elinde banyare ko kosomi wa facilities ye school ito ekuruku Hema High School Chitago ni gero siribia ne bwate kidom chisaine na ne birasi bisaine na ande birosiri bya ebirabu the environment nigere ngia sabana gosoma saidi yayo abari mumbai saina abari ba TSC to bwata abari musaidi ya 35 ba TSC abana baitumbuye bakoragrama na ande baigota discipline nigere ya igoro na ande school nigere yanje tomo nenya sae igo abana baito nigo bagokinwe kemoika nande basemiwa chinjere chingiya ng'aki bamenyete n'abari mbaito mbare very dedicated asoko raise abana aba elinde kerbaho cyo gukora kurwa aba abantu baranyare ko komenya n'abantu. Manjito murigeria tutigarete ase county ya Nyamira nigegati abamenyi kurwa sebunge ya North Mugrango bagokere getambokero kyogo agachibwe University ya Chinsemecho asebana bamwakire omojomo MP we Chinsemecho ngambia mono ase egatie yemero birire gendete kwenekiwa bure University yongo chere kwa gacho. Manjito murigeria turatigera gatie chinkwana nabayigegati ya betega kwariganirwa no Musakito Steven Nyariki Embonde. Marieta angolo kuna dorike ele singororo nonde niya bae university nane gotebyo monto minto koro kuna cho asinyamoko tiganya samo sasa ni nenda morende ekiagara gaiga una letira university eye abana baito bare gochakobeke bago ebibago yeso ko basasa ni ari banze gokorega sigaiga ya maboko wonse korumambia koruri tukoria tomorrow ega singwa ngocherega oyo bwate binyoni biaje una chembwate mesiari simegete una bono nale tamatoka igo nyanja tangoreti simiremo ya maboko nyamoko oyo toretire asegetigia kiabonyoru ye itutwayiganyerera amatuka amange university eiche lakini finally twanyorire tractor cha chironchi gendera temiremo tukuiranerie president yaitu ngambia mono oyo minto nyamoko mbia mono asegento gwatokoreire tutakwebe abanginana kimogo teba kanana sobera na itu tokageta somo esinigo itu esburu ya toranda ile ku university abana baito bare bari kurange
guchiare ale lakini none transport ya thura wa guchiero na ndo bono to gagite kiagera university kiranga ga non transport yo to gutumia era abana baitu baite skuru gaiga omwana na bakuruka o abegete gikoro to gioka o chotara bakuika mega iga none rent guchikurikia sa rent ya kobera bono buno moragarore nona amache na kunyete getengerai pato nande tuwa nyorire skuru ga mambingo ja katolega bono ri bagatware gochikoiba bono na batoka nyorega ega saba nginana ki manigo bono richo asinyamoko mataiga saga asire igo nda teme ko gasa mono bitari bito na riba kai twa gochikoiba na iswe igatoje na guchakara mambia tokare igasi no muti ndo kwa sine diswe kata batunda mange na mana onia na chiko ko tintu kete nyinge na mana onia igo bono na gote baba ngira ba minto muto bwatisie na ndo tatu ndamwamu ndageze kiyitu umuntu uri bwate ndamwamu akwera but I don't know how to talk lakini na bongo kwa na anyway yes of course this year and I need all our children come you are invited to this university tutigarita senseme ya North Mugirango asomoro kiwoyo mo asilita ngole koligeliga mu akurunga Naomi Nyanchoka mwancho muligeli uyo nyara kabaga gokolibya nakonyora liu koliko murangelia se skuru ya baisike ya Sironga yabuga sali kabaga go so ase grade kia ya 10 na anyorete chi point 40 bire nigo bono anyare kabaga wesokia gwitira aso obutako bwere bure asenka yabo na gusabanga anyare kabaga konyora bantu bo moyo muya mokonya anyare kabaga konyora inchira yokogenda ase skuru eyo soma litanguro kuna mnyatara ngoro wadi ya bumagamo wadi na tarite ko Bombo Central na magorobaka na ikaiga na chaka tumambi na ikaiga by saa 7 na kwa tamatem grade 9 ngaika na nyota chipoints 47 na chabo no bangiri Sironga girls na mintondo ikwenyara na nindagira kanu muchando konyoa atata sirete 2019 na chanyare goko iyo batomo uwancha na sabangoni une gavana yetu Amos Nyaribo una Josh Nyamuka na sabamongonye inyara kutigera masomo nenchera nyara kuchibasoma kana nje konyore kokonye family yetu ina sabira mongonye ambu kunero ngori twanyi kutukarara na sabira munyara ngora shopping alafu nefi nyara kwende school na abantu bawadini ngora igo ngora yani asarira na sabira mongonye nenje ngende school Bombo Central Nyanchoka Ninto na mama veka mbwate tata sirete 2019 wana ninto ikwenyara jusi genyo mbaya yete bana sengo yani alonsoke na saba mongoni na nyoto mwana ayigokorera otire na maguru ku Nyanchoka kanse bakagaiga okora matemu obirika goita gati na rego saba Jerusa mamanye women lab ega fara yaito esene teito komo mugeni biyongi umutumbe kakimukonya umwana uyu indake kobe atokonya abantu abekegori kya mantu Manjito murigeria negati yaria tugasene gusanga naye tugasene ukomanya no mwana yoro chikurwase county yo ya Nyamira gusaba bokonyi igonga kubwatenchire ne yonsi mwanjito murigerio ranyare ko konya mwanji murigerio yo nabo gokonyara goko mukonya iria nyare gakonyora nero bokonyi nabo igo ewiki yogo semiwa igoro ya cervical cancer
yabaisike n'abasubati gosebi gwa kogenda nyagitario ibaringorigwe nigo bonegendete ase county area ya Kisii nabo igotuma itingo mutinyoyo nigo tugochengera nabo igokubanyura abantu bari babwatuburire bwa cervical cancer nenchira yemo nigo musubati Purity Murakirera anyariteka gukwana na busanga n'abamenyi be county ya Kisii ango n'abasubati wekerana sinyagitari na kubwatukerwa obukonyi umutinyo yego January igoro umutinyo cervical cancer awareness yani cancer yelirara mole onongo sababa subati baito bonsi pipipi gusi onsi asiyabeta mugende nyagitari muri gerelirwe cancer yuge kogera ekero ko ye detect mapema konyarure konyora okorwalirwa no kogwenirwa na inde mo togende nyagitari ya KTRH ya referral Kisii Teaching and Referral Hospital bayeri gori to have konyego bakokora egento gekoro ku pap smear at 1500 bonege gokoro at 750 so ngo sababa subati bonsi pi busi babo nchali chi constituency chonsi picha busi tonyale kogenda turingoliwe tokoreru just testing orore gusirira moliria ombuyarire elinde gaki tonyora nga kwa beire no burwaire utamanyiti kanse kero ya manyiru mapema nkomanyore banyagitari banyara kuba kogwenya wacha kama liogo na chemotherapy mapema sego gaki nko basorora basubati asali na saga ase obugima bogo chakira no obugima bogo sokera tobwenete toyarende nande tigatomanyenga e virus ekorenta cancer egekoro ku HPV nande HPV yeiga it is a sexual transmitted disease so nande tonyare komanya ngakito kwerenda as chinsemechu Chumurigeli toko soba na sense ya Buganda saba igiribwa mwenye bakwegerero boyene bwa mwenye bantu bagikirie kyumbe kyobo choli kense ya Uganda ekero litigariteli tukeli mwense ya Buganda kogenda sobo choli bwa yobonene bagirili yabo haba boyene bwa mwenye bantu kurwa sense ya Kenya nigo bakwanire iguru yense ya Buganda sabakale goteba bocholi obuti bogo chikoborekana koba obobo ene na obwasi okugo chia ase abarwaneli bande bonsi gati yabarwaneli bakoliye ekero kyobora igwense ya Buganda no muga Yoweri Kaguta Museveni na oyoro muameriliyoye Robert Changulanyi na ndo manyakanite seli etalinde Bobi Wine abarwaneli batano batatu nigo bachikoba bakurwanira ekiroge kyo kyobora igwense kerense ya Buganda ichikoba yakorobo choli bwaye litukoli yankyo mwenche burigeli tonyora roboti rwabayigirili yabo. As the curtains draw in the campaigns for the upcoming general elections in Uganda, we have witnessed what is arguably one of the most violent, chaotic and controversial campaigns ahead of the voting day on January 15th. Uganda is at a crossroads between the past and the future, the old and the new. Ideally, elections are supposed to be held in an environment that is conducive to a free, fair, credible, transparent, verifiable, accountable election so that the sovereign will of the people can be exercised. The Electoral Commission, led by Justice Simon Mugenyi Byabakama, has managed the affairs of the Commission in a manner that strongly suggests that he is a puppet of the ruling elite. The Electoral Commission has repeatedly denominated candidates of the opposition party from the nomination list, hence giving an unfair advantage to the NRM candidates, some going unopposed. The denomination of candidates from the opposition party goes against the spirit of fair play. The Electoral Commission handed political parties copies of the voter registry, voter register 7 days prior to the general elections, raising fears that the voter register could be tampered with, since there is little time for vetting and authentication of the register. The Electoral Commission, being the body mandated to organize and supervise elections, must be held to account. It's for Kenyans to be aware of what is happening, for them to be woke, so that we avoid a crisis like Tanzania, where thousands of young people have been butchered and nobody is talking about it until today.
The same can be replicated in Uganda in the next few days. If we are not cautious, hundreds, tens of hundreds of young people could be murdered as a result of this election. So what we need is for Kenyans to be aware that there is this process happening in our neighbor. And what we are saying, especially those people who are saying that we need a change of regime even here in Kenya, for us from where we sit, for those who are saying Ruto must go, they must know that for him to go, Museveni must go first. Okay, so it is a concern for us what happens within the region, because what happens in Uganda affects Kenya, and what happens here in Kenya will affect Tanzania. We are a community, an East African community, and therefore I think the onus is for Kenyans to look at this election as if it is our own election, because the outcome of that election affects what happens in Kenya. Yeah. Manjito murigiria tugutigana na roboti uro nigo muraibense ya Kenya abetega ukolitaro ya Yase county ya Laikipia asabetega ukwana n'abamenyi b'echense mecho negatiye abetega ukwanira nabo bwatani ba United Opposition awatebete ngatiba bwati agenda nelse nabegatiba bwati ubuya bwonsi gucya saba Kenya kiragera egatiye abatarakwanira n'inchira baranyari bagokora umuchando bwokuboro kwemeremo uchiase abasayo Manchito murigeria turanyora chinkwana cyumura iwense kurwase studio ito ya kabere 2024 2025 2026 2027 wakati mahali walituacha hawakuacha soko ya Rumuruti imeanza kujengwa, hawakuacha barabara ya Rumuruti na Nyuki imetagazwa kufanywa, hawakuacha stadium ya Nanyuki imekuwa tayari itafanywa, hawakuacha mabarabara zetu zote ambaye ni za serikali zote zimetagazwa, na ni barabara moja tu rais tunakuomba. Ile hatari ilikuwa hapa ya ukosefu wa usalama ilikuwa mingi, lakini tangu uwe rais umefanya kazi, na sasa hivi hii Laikipia kuna amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu Rais Ruto, sisi watu wa area hii, watu ya Laikipia tulikuwa na shida na umetusaidia, sasa tuko na usalama. Tunasemaje? Tunasemaje? Hayo shida tulikuwa nayo hapo Laikipia na Kerio Valley mzima, kutoka hapa Laikipia, Baringo, Samburu, iende Elgeyo Marakwet penye natoka, West Pokot na Turkana. Yeye alianzisha kazi nzuri, na kwa uongozi wako na investment ya serikali yako ndio tunaona Mheshimiwa Rais ya kwamba usalama imekita misisi katika sehemu hii ya Laikipia. I want to tell politicians who have no alternative plan. They are busy spreading propaganda about the education of our children. I want to tell them, in the last 3 years, we have undertaken phenomenal, transformational, consequential reforms in the education sector. We have hired 100,000 teachers that have never been hired by any other administration. We have put money in funding our university education. We have made sure that we have built enough classrooms. Don't tell us about stories. Tell us facts about our education. Manjito murigeria ni chinkwa na chumura iwense ya Kenya na nachigo tokoreria maya himambia bono na ritwa negati yali atwabwate twari gusanga naye na negati yali atonyare togusanga imambia monchu murigeri koigure kurwa chinkongo yagendete gukorekana nande nabo kunyarako no nayo gotutebie kigendete ase kinyurabu nabera tukimambia bono gendungira abo tutaramanya mugano no rabo korekanie tutaramanya se mambia bono nabo gototebie gaiga ase studio ite namba itu ntwakoya elio nyarako bagugutumanyi Diana nta turarigiriri bari basoira sumurubiri rero nagote inayo gutagwara ase team Facebook abo enye ya utokoye soma ya itago somu murochi nje Diana nta retialigiriri chi message icho elito jarako batoko genda busyo Manjito murigeria igongo chakane na Baitu studio ndoche Paul Indeba good morning Kenyans. I wish all Kenyans a good day. Na ibo twakuganira itkoligi ya Paul Indemo kurwasi semo Chenyantaro korobo molito Kevin Atina na inchena soire meyo morobirio ensoko bwakire agotebanga komo na baigo Moset Innocent Kebande soko agoteba pamoja Freddy Kogembo good morning Ensoko TV good morning to you
enengo yobo kima case baadaye autebanga kurwa kitutu Masaba Nyamira County were represented Magombo Town watching live Jared Orure Mature tinera goteba kurwa Nyachichi Secondary School Nyamira County autebanga watching Linet Mokogoti Bobiero kurwa Utawala Mihango auteba watching live Nabigo Barnabas Kebaso ensokone ya Modiana and Innocent watching Gordoha Katari Christopher Tandi wakire byakurwa Burangi Kinyambi with my wife Lydia Kirubo abana Shera Matiangi Moranga Mikae Mama Mongina na Tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day. Nabigo Patromea Mumanyi autebanga Innocent na Diana wakire bya oyo Mumanyi na Ziporoye onyanchonori tigambo kie Pastor Lamek Mumanyi Mwalimu Boniface negati abande Emmanuel Mwaga auteba incoming MCSN's ward na ereno alime yomorobirio omuiwa Eriko Kari auteba good morning team Soko wakire Diana Ndemo na Innocent Onyango. As usual, I'm always watching you live from Machakos University. Now we go Honorable Victor Mondo atibanga listening kwa Kirimani tuko pamoja hadi tamati. Rogers Nyerikinera auteba wakire Soko TV kwa Amsterdam Netherlands na walime yomorobirio. Jeria Kirba auteba Mina and Blessings ena kumakuri nera autebanga nwalime yomorobirio. Mwanchito murigeria asense media yetu ya WhatsApp ne namba yetu ya studio ya 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo mwerio nabako genda gutuma uruwako rwa guse ujumbe yago togende gusanga togende kumanyania ndoche Dennis kukupae nera otebanga kurwa Tasha weka Womeroga Nyagisai ya otebanga twabokire byano turimiye Soko TV morobire Soko bwakire nabigo mwanchito muri yato otibe utamenga ekemabibunikiga nabakonyora gwabika esim yawe iga in 30 seconds watotebya ekerengere kyago gosikiro taito sangena intwe twanyara toguskamo ndochero just nyari kikoro Amsterdam nara otebanga nwalime bingwa nyamori Mogadishu wa top 6 club team strong Kenya ateba greetings to Honorable Ondie Kimangau kwa USA John Rioba Sindiga wa USA negati ya Rwande Manchito Mulgeria na inabokogenda utuma uruwakara use ujumbe yago tonyare togosanga tonyare tokumanyeni mambi yabono kore nebo igona bokogenda guforo gusugo tubwatia ase emitandao yaito asense media ya Facebook na gotonyora mnen Soko TV weka YouTube wato subscribe na wega TikTok Instagram na wega sense media ya X gose Twitter tonyara togosanga na wega kwimanya emirobiri yaito Diana buna kwa tambwire kikosi Richard Ayoto gawataburi chisemo cha Malindi umuntu nari ntayitoligia Malindi Ayoto mungwana narabu ukalikubuka maambia una gutuka abu asago na gwaka macha yu akarabu yenyanja kali gwako bali ogurukwa Dan Shwari untimbu ogurugu Dan Shwari umwaga nara okoraiga igento kero kibirengo nabeka da umogo tororero mungwana itabasa gusirira abu naga nire nemirimo Dan Shwari umwaga airane igochaga iga gali chisemo cha Malindi bone gona tukwa nige swali ya chenche tigoroga nkwaneti ujambo kaka kukoze gacha gosinyunga na anda mangana ngakire ande keranga ngochi kumubuli ngaki Dan ngaki waro wankwani bwana mdogo ongea bona agondangili bwana mdogo bona njago sinyunga bamura mangana na makongwale asesemo ya ngaki kwa muira niretie ntotayitu kumanya nasi twake na mukwane tie Soko bwakire mwanchu muligire nenche ko kwani nge Soko bwakire muswati na ruguru nga babi timaiti go seli eteliga kimogoli soma changulanyi Uganda mate gwaka amaruko beka amarunse negento kere kiesi ko sana nande kinalete boigo bakie kuramba bekere tu amarunse bagatebigwa biyamono asogwanchira no mugakone nande bona kama kumwakira biyamono mugakoye asoko minyoka sana se campaign egendete sense ya Buganda ntageto mu director itarato bekiro muswati uyu uramurigiriringa kiage tamaru nayo manye kuye boli rero litukulia rero mutu akira maru motatembu yatora basacha ninko iraneri tigatorabekiro ninko iraneri okay sawa nyuma itenga lichi bulyo no libugate ndi bwate ndi ready Seko bari ndora ba matugande kwera zobukumikiriza kwera zobutatirira kwera je okubani resilient mwami wange ogumye webale ddala
Nkwera kanga mulonziwo tonswaziza akalulo kanonyeza mpaka sanze n'abalala wano tugenda kulonda nga 15. Kwarorire birengo nabibyo birengo nabibyo oro kiribu n'abantu babwena terende ko korokirwa amasikani y'abasacha Kuna korokirwa birengera libyawo amasikani yo metaho cyangwa kuri nyomba tabiseti nando isikorora no enenchera bagutara mo limyo kalioka no konyara baramo yikorokia ngano mugakuna bwata amasikani uyu gese Bobi Wine aba bakorokeria abando kugoro bukimo buri muina ari no kugoro barabu magito cyo ntimu giye to babeka keroko kumano kugoro eminute na enkwa mocha innocent ne keroko mochire sabo kwabiranga na mocha moya bantu ko mocha tore basacha ngo mocha bari ngotari ko mocha ga innocent mwanjuri gera tagara gobora ya basacha ngo mocha bari mobunga Suna East okoro kwanga Junet Mohammed na ndoro muraibwa abanga sebunge so mwakoli na abuletinga manyete kera bali gukwanira embu ya umubunge Okiharu Ndindi Nyoro bali gotebanga abantu bali bagoteba bakorera magendera mange sana ko igubune misemigane menge twabwatese ense ya mubono mambia amini chise 12 bono mambia amange twali kuligerera igoro y'abana bakendete kwira na chisukuru chigrade chikumi nande nkwara abandi bakabayikere bagusaba bakonye senyencho babwatenchira yo kunyara kwa bakogende si chisukuru kibarangire Junet Mohammed na tetenga egatie ina Mr Speaker mobunge ki ora uji milioni emyemo abekira abantu jikaburo abekira abantu ebirama arora abantu ababanyolire bintu biko baraisi batege Ndindi Nyoro nagakwana tamangana igoro ngi school fees ya konya bakurwiri bwe ya mu school cya serikali kiri bakorunka bayirana bono ya kiri kimisano nande chabatinecho mwali w'umutinyi mutinyi buno ukikora iga yo school inenyore chabati bakobeka mubere itangani ntagete umu director itaratobekera ase Junet Mohammed akobolinga onde nara asaba bunga abami ndodole nyombe akabeza akatoko nyora onde nara ora akora magendero ayamuna gototebia gendred I think ne challenge ene sana uchiase aba jumbe baito andonsi esibale ebengusi ebene chinsemo chinde because nona bagusi banyole libaga abande korasi bakorane aba no mu MCA kero umuntu akorire gento nandokora abantu bago gyosoka iga ikiache gukwaneka igora temire igo mwanchi murigeri tigango turaigwa enkwana ya Junet Mohammed ekerari kubure n'ababunge bamwe ebwati guna Ndindi Nyoro musike Ndindi Nyoro litukuri igora kerari kukwanira igoro y'igiskuru cyenseme ya yebunge. Otherwise, which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With a mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertise on Citizen Primetime News. Which member can do that? Can you raise up your hand if you can do that? None of the 349 members of this House, Mr. Speaker, can afford to do that. That can only be done by somebody who has access to bigger resources than any other member, Mr. Speaker. The Budget and Appropriation Committee did not start the other day. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Haya, kato bien na pere. D. Kwa igure. Junet gabole tingora kore ni chibese chitoko aigwe bikonibi.
urakora ibintu ebie bingi sana kwa igure bono iga igoro mubungo Kiharu Ndindi Nyoro neratebete ngabondo chinseme chichia ebunge yaye abana bakogenda chi school chiri bakurungana ande baira na magaroba school fees yabo ni chisiringi chimisano ebintu binde byonsi pyemerobeli ya CDF ya Chiroro ko negatie merobeli eliemi ya use koligerelia matendro montara kwa nebintu agukwanera asegetatali sabantu batie kirokora agukwana nona abana barororo igo ni gintu kigendrete igo konye nguru bare 1000 wono chiaberi chimisa chiakeigu abana aba babekirwe environment yendonge baguchikosoma nonyana matuka bako be school na abamange as compared ni chinsemo chindora nyora abana chinga kichinde batari kogende school warolende umurubili yo yokurunga masomo bora na Junet Mohamed nere ngubuli ale nguyu munyabikone urakoraya ibikone byakire chimisa tu nemerongene na kianda tole mai bungema mundu narora akore bindebyo warolende kairete galibuli liri anyare kabali konyora ukoiraniria nigo monchi muligiri chetiri chitake komire ni 12 maiga yense ya moya bono mambitete kwa ndumu timuko tokoirana togoso ase gazeti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselibwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawe kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ya misi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarikimbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru arigo panya oroyo nde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale icyobutindo.
Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uburoso bw'umugusi. Chetiri chitaka 15 isatoma ega yensemo yabono mambio mwancho muligeli kutokwaliga nare tosoe asesemo y'ikigazeti elitonyara kwa batokuligera linara lyali ese gazeti chirito bwatega igasema mbiabono nche bwatega ya The Standard ya soko boko kwane unabotambira bongora ko yoro kidayana niriliyo yo bwata soko boko kwao nancho manchito muligeri ambwatega ya The Daily Nation na soko boko kwane tunyato usanganaye senchira wikere no mwancho muligeri tagete toraligereri torore naraliali alese chigazeti chiri chinene litangani tukoraligereri nga chigazeti echichyosi pichinene nge chikoba chigo kwanera sema mbiabono gazeti ya The Standard kunanye bwata soko boko ndandere se screen yago batebanga Ruto reality check wononga ki umurayi wensakale ko bagakuligereri na kumira na nekene gazeti ya The Daily Nation ngo kwana bale igoro ya chibilioni emerongetatu na kianda echichikonyara kwa bachiko tebekana chiakane tugo chia saba wakili na ande nigo chikobwata niguna kili yote tebekana obukurumi bataba state 39 billion legal fees scam. Mwanju muligereri ya gazeti ya Taifa Leo ngo kwana balenga ajipanga upya kuteka mlima ne etaro y'umurayi wense kiragenderete ko genda sesemo ya Mount Kenya iliarolenga kinanda kunyara kwa baga kuirania abali bari ko baba kumubwatani gati yabo mwanchu muligiri nabakonyora mugano yinole ase Daily Nation Diana ngote byale na Taifa Leo nere niyo ligete nga kyumura ibyense agendete gonchokana nagose bakora chi campaign asenseme yo ya Mlimani. Mwanchu muligiri ase gazeti ya The People Daily ngo kwanere Ruto on the road kote abali ngumura ibyense nigagenderete bono gogenda ase chinsemo nande nigairani ase bara elikonyara koba gakoranga kya konyara koba kagokwana nabali bakuru kwa bakichikura nabakubuliga emirobeli yaye eliagendete koigora ya magendro nechikoba gekoirania obwegenwa bwa bakichikura gochia sale negati yelibolirire ase gazeti ya The People Daily gazeti ya The Star ngo kwanerere nkikelia ODM gose kadi eliabo bisi ekiamagio ODM kebwate ekerabono kegendete koligerelinga kigonyara kabage kwaligania na gotwara chingwana no murayibwense elikonyara kababa gotwara obwamo bwokoba bakolegasi mwaka bw'ikiri 2022 nabwo manyanga kadi kie babwate gose nkieke bagachete gurukwe joka eliyo batebanga bakoibeka iga yabwenere go mwanchu muri nabo gwesomera ase gazeti ya The Business Daily ngo kwana balenga telcos face higher fines as Communication Authority sets service quality at 90%. Chikambani chiri chikonyara kabachi koena na totebe chiri none chumtandao none chitogo kwanera chiline chigisimi wono nige kyombegia Communication Authority kyanyara kabage gokinya chibestiri bagwakana ilibanyara kwa bakonyole service chibatebire nigo chikiwe asekerengo kya merongo kya ndasemia
go mwanchu muri nabo kunyara kabago wesomera na ndese gazeti yi nabo ndoche asenseme ye biasara gukwana bale igoro ya Changulanyi nabo igo n'umurayibwense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni Dan Shwares United abule sichisemo chemalindi atanga bacha korana lisa seliso Daily Monitor ni yote banga igoro ye obukiriru gose bonense ya Buganda nige kende sete ya kiriru mwanchu muri kirabone kyombe kya Uganda kiligetendete obwaki bwechikure Kenya tukabagego semia chi internet kanyara kaba ye kosiekwa baote banga propaganda yali chikoba ye kubucha sobonge igobona Uganda gera sobukiriru nabo wesomera se gazeti ya The Daily Monitor nyara kaba gokumanyanki kera se gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania bagote bajaji Masaju afichua vikwazo utoaji haki agatebanga bono mu chaji yo masense ya Tanzania usomo na chebina nigobona nyara ko bagago gasiolia biri bigendete gutanga gusekocherera okonyoro boene asense yo ya Tanzania igo mwanchu muligirari negati ya aliaresechi gazeti buna nagotebiri twachakira alia ako aliaresechi headline gosoko nyara ko bago kweligereri na kumanyana ninki kegendrete asemambia bono taita gote biga igo mwanchu muligiria ase gazeti ya The Standard buna bachakire bono nigo mwanchu muligiria batabanga SSMO y'umulimo Kenya yancha kirekorolekana gucinche birengera libabwate asoko mubwati umurayibwense na umurayibwense nigagendete kogenda SSMO yukoranga nanyara ko bagakutira se umulimo yina koranga unyara ko bagakonyora enchira yo konyora ababwatani abanyara ko bakorana sale itaro ya bwanko iganigo yaruche abagabana babere boka kunyara ko bagwikirana se umuyegoye ari bwate yo kuigura emirobiri y'amagendero abagabana bakurwa SSMO yubali ikomino yomo yendo kyaro kiringa umulima nigo nyare ko bago chenchia okubwatani gwakoso kubwatani kwaye ochia somura ibwense na nigo bata umwanchu muligirali asenga kiyemo kero mura ibwense ariko bagakuri gicikura cyo mwaka bw'ikirubere 2022 nigare ko genda sense me ina kombirana n'imiganda y'abantu kurende boni ngo mwanchu muligirali mura ibwense konyora imiganda y'abantu bali bakonyara ko bagwika asemeyega yaye konyara ko bago kwiguremere amagendero nigakonyara ko bakubwatirana n'abarayi bali bare SSMU libanyara ko bakumuligilia abantu baranyara ko bago ikoro ni umuntu muri batebanga abaraya bange ni gobono kurwa SSMU yubabote ekera baranyara ko bakwibwatania n'emirobiri y'eserikali ekera bagoteba oyo kabero mokonyoye Rigathi Gachagua anyara ko bagakorolekana kutwara Emilia Sechinsemecho ni gobono umuntu muri gali abalinkoli bali bakoligelia mangana siasa bagoteba ni gobonere ko gosereli gosibanyara ko bakurwe koko gochia asomura ibwense bagotebanga nigo ensemo ya Mount Kenya ekorolekana egendrete kutwara monchuleli yebirengereli byabo gochia somura ibwense no mura ibwense nigagendete kuriye cinchira cinya cyokorango nyara ko bakakonyoro kubweta niyo kuya na abamenyi bense meyo igati yabo monchumuli na bukonyara ko bwesomera CPG kandi lakini ngo bwatindo mugano yo nyara ko banko gotebia ali aroro Diana na ekora teba kuwa gazeti ya The Daily Nation Manjito muligiria oyo minto Innocent nawo tebia lituguchusanga gazeti ya The Daily Nation lakini ko nganchirana gumanyega tiari tuguchukina tugusanga Nochega no muraibensi ya Kenya wekera nasensemo cha Mount Kenya na kwene kyabuna asobo choli wonene bogocho mwako gocha na chikwe wachikura kuroro na begongo kwanirere igoroje kibesa chechi county chibwate gochiase che law farms chihote byanga chi county chenjire chechundo che county ya Kisii neroro na begongo kwanira bali goro yo morobiro korokanga help oyo bagotebanga bono nigo chikolento muchando molene asomwako oyo asaborokiwa bali ababete bakoro matemwabo umwako eta matemwabo gako balilisi yo manchito molgeria so bono nigo chira chiko care sauli aborokiwa bange banyarte bakoya matembia kolene nkwira somugano yo ekera tukokwanira help n'ikibasi cyo bwato kwa ne serikali osekyombe kiria kya help yo kwa kibasi cyo iri aborokia banyara wekonya seskuru na bogwakane fisi usunyare ko tumika asa mutumisi agabutambe korende bono niko tukumanyigwanga aborokiwa bali banyate bakonyori grade yo kwa ile university niko bali 270,715 asitukumanyigwanga umwako 2023 niko bali ngetu 1,000 na bigo mwako 2024 bakaba 246,000 lakini bono che mwanchito mulgeria
nigo bamentire nabigo ekiombe kiaria kia National Examination Council ngigendete gukwanira nabigo tugo cha Kenya University Funding System nero nigegotebanga aboroki wabo nigo bono baguchikorigerwa chinchira baranyare bakonyora kibese echo kiganirwa kanwa gucha skuru kiaranchire chiwakano nechine chiabwato kwa banyara bagukorera amatumisi yabo abuna aboroki wabo bari banyote grade ya C+ uchaigoro asamate mwali ya 2025 negati ya yande bagukwanira nomoro video yo help no guchikonya aborokiwa nabegongo kwanira bali chibesiria chitigarite wikiraboni gachirabwa tukogo cheche university chiabanyene ose private universities asbaote banga 58 billion chirabwa tukwa nabego chiri chigo chikobwa tukogo chasi university chire 5.2 billion negati echinde chirabwa tukogo chase esku university matito mulgeria nabogo somera sobwagale mona aborokiwa bali bawo chikwenda university moremna omorobiri yorabeko kubakonya nabegemero bidia serikali yegochikobeka kweneke mna chibese chingo chiri kubwatwa ukiasi skuru nabego twabere toko kwanera igoro yaborokiwa ba grade 10 kwenda asti skuru chiri babete bakurangirwa kolende aseike yentangani morobiri nigo chagite litukolia Monday rero nilitukolia gatatu kuri aborokiwa bachaka gwikirana asti skuru chiri babete bakurangirwa lakini tokomanyigwa ngawe kiraboni gaborokiwa banyane bawikirana se skuru nigo bale chiribwe mieyemo 15 118,000 banyare bawikirana se skuru asokomanyigwa gwetira asobotati wabete bagokorwa abamura nigo bale 59,000 nabigaba isike bakaba 58,000 abamura 58,000 abanyaroka bali banyane bakwenda se skuru go saba isike nigo bali 59,000 machito moligeria wetira somolike Julius Bitoki osemo principal secretary nigatebire muna ekinegento kya botambe nande ikiyentangani nabo mubarora abo mokera kinigo cyakira litukore juma aboroki barabe babeire aseskuru nigo barabe abange gusoma barabo nigo rabe commentire nasaho kwanire gati yemero bire babekire kweneke buna aboroki baringo cya bari konyikirania amasomo abo tebire mune bitabu hoseki textbooks cya bwatukiro cya seskuru nande babotebanga aboroki nigo bago kisanga ekiagera ekiabwatukiro nigo kire chinke gogo kwende skuru onyorenga kwatebi gusange gitabu no yomino kabere digusanga mwachito moligereria nyokoro mworoki we kiagera bitabu emitibira bwatukwa byonsi nabego bakwane rigoro yebirasi byabire bikorosigwa n'ikira laboratories n'eminteminde biskwene kyabuna aboroki wabo ngo cyabari boikarane ase skuru n'aboroki wambale konyara bakuru ase family kitari kwenyara wono nigatebire system mbabegete kwene kyabuna aboroki wa bonsi bali batarekirana ase skuru bachikorigigwa nabego chinchira kubekwa banyara bakoikira nase skuru mwachitomera na mrogo somera sobolale ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 nemo buna aboroki wakwira ne skuru nabigo gaigando chiko kwanera bale aboroki wa chimilioni 2.5 bago chikonyora matoke yabo a grade 6 nabigo bali bagwate special needs kusiba minyete no balema asiba kwanera aboroki wa ba grade 6 bare 1.29 million manjito mulgeria abagochea wasomera sobwa ya matemo ya kipse na kilea onyare gokora kuna matokea yo ala chigocha nabayigo bunura nyare gokoyenyora asomtandao nigatialia kurwa sense media yechisemi muchumurigiriri na inchenti galete ase gazeti ya The Standard buna nagatebya CPG ya kane igotoko batugukwanira igoro y'umurayi bwense bunagendete kwaligania campaign yaye yokurigyo burayi bwense umwaka w'ikirubere 2022 na kili kyarorekanire nigobona cyakire umerubiri yemeya yokurigiya baraya baho bachiko babako mubwate siya kurigiya oburayi gazeti ya The Standard ni watebanga bono ntuchiko batokora masiya maya ekero murayi bwense agendete kuyaligani asesa bali yayo koranga onyara ko bagochorwa asentundende ya kabere kurende bali bakonyara ko bakoligirira siasa na gokora ubutati nigo batebire okurigiya abasani abaya nigo bochiko bagoko muretero umuchando na nigo konyara koranya arikoba gukomura ubunyamasi kurwase cinsemecyo mwancu murigirira igano bakwanete nga cyumurayi bwense achieta sensemeyo ya Mount Kenya
asaba gabana babere banyartwa bagwikirana asemejega yaye yo gusyoria magendera senseme yo negati yabagabana bachorira sensemo ya Mount Kenya nigo bare 10 yomo kurende babere na banyartwa bagwikirana oroge gamba kwanete ngakyumura ibwense agendate kurigia barayabo elia nyarko bagakora ngo chenchiri bali bachikoba bakumubwatesia asechi campaign mboigo mbaire telibagana gukwanira igoro yechinsemo awe gati yabone nsemo ya Nyanza asbago tebanga okobugwa gose okogwa gwechinguru chiki amagia ODM nigo kwarolekane koba ensemilio chikoba komokonyu muraibwense konyara koba gakonyora libaga yo konyora chikura kurwa sensemeyo kokwana bali kurwa sensemo ya bosongo ya Kenya gose Western Kenya asbagale gotebanga abarayibono babwanko igo moncho muligereri muraibwense achakire koba gakorolekana kwa okoboko banyara koba kumubwate sikoligichi chikura sensemeyo igatine mugaba na bwensemo ya Bungoma Ken Lusaka sibona chakire gotebanga nigekorekana Musalia Mudavadi na Moses Wetangula uyoro monogalibwe bunge nigekorekana sensemeyo babere bakorora chinga kichingo ngendo keirere umuraibwense go chinchia ebirengera line strategy okora siasa senseme ya Western Kenya boigo moncho muri ngo kwana bale asechinsemo cha Mombasa akibagedete kuligereri naronga kya kuchikoba gakoirana kurende gaiga ngo kwana bale nga umuraibwense chinga kie chimoni gabwata babwatania bange asensemeyu ya Central Kenya go sensemo yo mulima kurende boni gekera kogenda niga kunyara koba kubwate kuligia baraibe bibinyoro na bali bale asechinsemechi bakubwate sensemo yaye banyara koba bakumuligeri bali barabe bakumubwatesia okora amagendero na igento gekorolekana bono iga koika asomo kutano nde bwensi bwa magendero lazima abaraibe kurwensemei banyara koba bakoligenchira bakolenta abantu banyara koba gwikira norongo te bali gaiga ekenigo giachire ekilie korolekana nga umurai umukuru bwense Dr. Amini umurai umukuru bwense Uhuru Kenyatta tali asensemo y'umurai yoyo oleboni gasekirogo nabo igogo kina kubunyamasi bw'ikyama kya DCP asechinseme cyo cya Mount Kenya nabo wesomera unyare koba gokomanya ayo asenchira yobwikirano umoncho muligereri nande boigo indoche gaiga oyo kabeire umunyakirogo bw'ekyombe kya IBC Isaka sana ndaboni gauro munyakirogo bw'ekyombe kali kyokoba se kya IPOA kali kotenet ke kuligereria igoronga ky'abanyanyimbo bakoremere mu yabo gekorunga independent police oversight authority IPOA asbono igo moncho muligere nande anyare koba gakogenda bosio gutaka kuligia libaga lyokoba umunachebina asekigambero kali kurunga court of appeal usigeli go nyara koba gekwamereria kerebina binde bya rulese high court boigo nigo egati yabiri yakonyara koba gakumira nekeragendete kuligia emeremeyo no koerera igoro ya obotutukanu bolibwa bwateti chinga kyalenge ase abisi ya IBC ase bagoteba obukurumi bwale kurukunga Chicken Gate nabo igo nigo anyaltuka bagakoiraniria gateba ngataliete Chicken Gate kubwatekana no muwakili oye ne watebeki ne kyonkia bwenyaltuka bage kumuraga Isaka San aso kubwatanigwa ne company yu yense yabongeresa aso moncho muligereri boigo bagatebanga negento kegendete ko bage kuligereri gona bo wesomera CPG ya gatano kabere na komanyanga ninki keli kego kwanerworo page ya gatano limo ase gazeti ya The Standard yegere mayiko ire ni Diana nera kwane kote balenga bamenyi bensemo ya mbale niko bakare ko bakorekana bale no bwoba mayega yabanyanyimbo kurusie mebere ebere yatogete septic tank se tankilie yeura moncho muligereri sikili bakare goteba ni gemebere yatogete mayega yeli musuko igwekana akorwa n'abamenyi abu abanyaltuka bakoligereri nakonyole mebere ye konya chakire ko bagego salika gento keire tabanyanyimbo go chagabwa sobwango na nigo bagoteba emebere yunigo yanyaltuka bage komanywa oyo mono yugolenge bwo musacha bw'imyaka 43 uyibagoteba konyo gokora emeremo se seme ya moyo kwego kya senseme ya mbale musacho yu niganyaltuka bakomanyakana Selieta Humphrey Bangala na ndo yu manyakanta Selieta Linde Rasta ose metro na boigo nigo batebete musacho inigasirete chitalike 24 mutinyuko mina kabero mwako itatu moncho muligereri nigo bone go moncho muligereri bateba gutoka kwemebere yo nigo kwaireire abamenyi abo gutwara obwoba gosikonyara koba bagukumilia obulendi bwabo igona bwo somera nakonyara koba bokorora ngangi keroro nkoirana ningo tebya CPG gatanda limo ngikirikegendrete imeye kyama kya ODM lakini tigandara mwali baga Diana nerara gotebya yale gazeti ya The Daily Nation Manchito muligeria keratukwena gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na gatatu nige gukwanira igoro yoko nigo gwecha cha Safaricom
asebono serikali otebanga niye uchikonyora chibilioni chimibere na inye ichira chikokonya asobwa gachi negati yemirobiri serikali yebegete niyo kwanera igoro yechicho na wetrase omogachi gose oyo tinete kiganja secretary cabinet secretary John Mbadi nigatebire buna chibese icho nigo chira chikokonya asobwa gachi wese nabigati yemirobiri ye serikali yebegete asabego ba kwanira igoro yokoni gwa Kenya Pipeline Company gose KPC negati ye shares chinde gose egati ye chi company chiria che serikali begete ebese aboro nande tenete negati alba go kwanira ne chibilon chiria chira chikorwa sense media Safaricom yuara chikoni gwa chinse mo chinse ya South Africa company ya Vodacom bagotebanga 34% share nere guchikubwato kwa kole negayigani bagotebanga 15% nere guchikonigwa egati ya serikali ebwate na bagotebanga guchikoleta chibesi 204 billion ekiranya gokonya asobwa gachuma chito muligeria kole ndemba gukwanira igoro egati yabarayi bali basokire na gukana igoro yokonigwa gwechia secho kolende wekiraboninga nige serikali yatebirega chibesi icho jijo konyase obwagachi bwense nabego tugo cha sensemo ya siasa aigando cheno muraibwensi ya Kenya no mokonyoe bagukwanira igoro yechikura chiria bakonyora kurwa sensemo cha Mount Kenya kole no muraibwensi ya Kenya nigagotebanga ere chikura tari akunyora kurwa sirigati kashagwa icyarenge chimilioni 3 asobo choli bo mwaka 2022 kole nigagotebanga chikure cyo nigachibeteka guchinyora kurwa se murayo mukoro bwense Uhuru Muigai Kenyatta neire maiga yobocholi abakego kolekana sinsemo cyambere not murai kurasi kyama kya UDA akaba kako bwobocholi obo kolende muske rutotebire buna tukura chiae niganyo tukurwaso murayo mukoro uyu kamutumira sinsemo chiria cha Mount Kenya agani ga ukwanire gatiemero biri abegete kwene kyabuna sinsemo chiria cha Mount Kenya gochari gotigara buna omurai nabayigongo cha konyoro bochori buri abeirega konyoro mwanchito murigena bo basomera sobwagale nali abeteka ukwana litukuligora sinsemo cha Laikipia onyare gokwimanya sobwagale ase boyigo bago kwanira igoro ya ekyama kya ODM na UDA gocha amo na kubwatirana gwetira ase oburai gosomuske omuskera ila molodingo yobeteka gusiribo mabwae nabayigo konye bwatiranire gose batebirenga ebyame ibere nkubwatirana byarenge kyama kya UDA na ODM eriyo banyale bagokora imirimo ne serikali bono nigo babegetegati yemero biryo eriyo gukwenekya buna sobo choli bolia bogocha bo mwaka 2027 kunyara bari bagokora asenchira bene aigando cheni go bagokwanira igoro ye county emerongebere echo kigende tegokora obocholi bwabo ndochiga igamba gende tochora officials bali bagocha gotenenase polling stations kusasi chikura chigo chikwako manchito Bulgaria nabo togwe somera sobwagale ase omoraibu kyame kika ODM oporo dinga abetka gotebanga mbachiko twara enkwana nabare kurwa sobo kyama kya UDA elibanyare bakumanya nabayigo kuyarigania asobo choli bogo bo mwako gocha 2027 manchito Bulgaria nabo gwe somera sobwagala sawa kwani gatiaba raikurwa sikyame kya ODM abatata kubwatirana okwo kwa serikali gose okubwatirana kwe kyama kya ODM na UDA bare Edwin Sifuna Geoffrey Ososi nabigomo gavana bwe county ya Siaya James Orengo Babu Wino uyoro MP Wembakazi East nabigo Karipo Misi Usaboti Anthony Kibagandi korwa kitutu chache negati yabali abagende tote bangati bari gochikubwatirana no muhibensi ya Kenya nabwo somera sobwagale asega seti ya Daily Nation EPG ekome peji ya gatandalimo ye gazeti ya The Standard gokwana bare igoro ye kyama ODM nande aswabegitega igebicha yokoro kingaki eyamate nyayangosira Raila Odinga echikaba gegotumekwa kuligiriringa oburayi bwa ODM bwatene bose kugwa asibonega ni batebase myake menge Raila Odinga nigo konye aberiga kora ekyamekyo na namone elietali amate ya konyara ko bali kororekana ko babosyo kulende boni go mwanchu muligiriri nigo yarorekanire nga Raila mayago yokogenda mu murumu abo koirobo rayi bwo koba murayi bwe kyamekyo nigo kororekana bone amate yabo
ekororeka nibwa teliberera liko na gotogotoro Diana asipakale goteba umwana o Nyagosira Raila Amolo Odinga Winnie Odinga chinga kichinde niganya tukaba kwananga nigo babwenete konyora libaga libanyara kwa bago ikaransa buna abana chama bodium barorengo uchikobaga kora obwamate byekiamekyo ekera bakonyara kwa bakogamba no murai bwense Dr. William Ruto ase murubilio okurunga broad based boigo nindo chegaiga chingwana chiri abeta kwana liria ekema kyodium kyale ko bagego chengere myaka ya 20 kuruge chakiwa na nigo bakale goteba ege kwamba kororekana Winnie Odinga kurwa se amate yabo kuigwana ngoli kororekana nga nkororo buya kili bakale goteba nga Buru Odinga bono iga niga arase kuchikobaga konyora chinga kichinkong onye Winnie Odinga chikogenda ligosoka isiko na konyara kobaga gukwanira igoro yekiamekyo na isa chinde gento batebanga na bera se koirera liberera kororekana ora nenseme ye ODM kutwara chinga kichinkong igo ne chinga kichiri bosi chinkong mwancho muligeli na bogonyara kobaga wesomera na komanyanga ningikeli kere ase gazeti yabanga inigale CPG yakatanda limo ye gazeti mugano ore ase gazeti ya The Standard ye page ya kabere ngo kwanira ore igoro ya serikali unayanyare ko bagekonyora chi dossier 1110 ekigo kikaba kikobeterwa abarwaire libanyara ko babo etanga kurwa asoburuire buli bwenyamore konyara ko bageko muchando ochiase bali babwato muchando yunane mono nige dossier kikaba gekobetu mara kabere aso mwaka gobetua mara kabere gochia so monto aso mwaka na nigo batebire bonega nige serikali gendete kobika esegi enkonkurwania ogo wate okogendra koligo kogendra ko kwagara kwebinyinyi bigochia sabanto bande na ndes pakale gote baba sabake bali bakurugujia adolescent nigo barorekane gutambukira gwebinyinyi ebyo na serikali bonega nigo yanyara ko bagekonyora jidosi 1000 yamo na ikomie chigo chikoba chigotumika ase chinsemo igatie chi county chiri chigo chikoba chikoyegwa marioga yu yukobeterwa ne county ndo chegaiga ya Siaya no erega igo mwancho muligeri babegete county ya Kisii, Kisumu, Mombasa, Machakos, Homa Bay na Busia chiri bagoteba chibwate omubaro bw'abantu babwate ebinyinyi byenyamoreo ebibire asekerengo kigoro nigo bono banyartiko bakonyoro bokonyoyo ubo kurwa sekiombe ekemo kikianyartiko bagekoba ne serikali nere kanyara kwa bagego tumeko murubili uri okurukunga government to government go serikali ya serikali kunyara kwa bakonyora nga banyara kwa bakonyora dossier yu ekikoba bagego tumekwa ase igaiga bagoteba ekera kwa beteirwe elioge liriko nga lenaka pavri umwancho muligeli wateba ase ensemeli ya merongo kianda na kianda semia yego nyara kabagego konya kokeya amakali yoburwire bwenyamure igo mwancho muri nabo nyara kabago wesomera nakora ngaki amangana yu abeire sensemeyu badi nkoereserare igoro yeserikali nero buna yanyara kabageko beke birengo byaye guchikoranga kunyarere koba gikulinda ensemo yaye elibwate ase company ya Safaricom maega yogotebekana ngango chikoba yarenge chikoncishe chiabo otebire nga emeronge birasemia eliye serikali bwatoro niyo chikoba gikoyirenda sana eliyo bateba nga gantu bakurusyo ronga sinini sana muganora iga asepeji agatatu ndo mutimuko tokoira nango gotebitore nga kiese ya Buganda ya siekire internet bagateba nga nigo batagete bagokora chikura chimaye koiranirwe internet. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obugima obwakira lituko obwomugusi Nigo bwale gosirwa n'obolemi Likomera, liburga, lisamura Byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi keire
ribaga rikiage asinka yomugusi no boncheria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories nabo yigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyo spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Geraka matingatara Daiketani ya nyamira na lena shauri sangwe Ngararo moijano Umozu wataya mabwari Murigereri bwen Soko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kira litukulie iki Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikansitero ya ubwe andagita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukene rongena gaika kabwatwa Ege Nensoko TV Oboroso Bumugusi Muligereri tweranire ase murubeli to dande bwo kuligeria ali ase chigazeti ase mambia bono na nchebuna nagotebi gombwate gazeti ya The Standard ya nagabwate gazeti ya The Daily Nation nagotebi to kwirana ningotebi ngakiense ya Buganda yaberige gusikirwa internet gaiga mwancho muligeri kyombikirigete nete okurutama ngana asense ya Buganda igirunga Uganda Communications Commission nigo bono Kenya tukabage go chika chi company chonsi chiri chikonyara kwa chikoena na internet HCM konyara kwa bage gotenenia okoena na internet gochia asaba Ganda nigo omurobeli yo chagete chinsa ikomine litukolie goro mwancho murigeli nanda nigo batebanga nigo banyara kwa bagatebanga boigo chilaini chinyara kwa chikolikirwa na boigo ase chinse chiri chitabugati gose ensense yo bagatebanga tibasa kwa babagwanchira chi internet gose okonyora gwe internet ensenjeri kurunga roaming na boigo mwancho buli batebanga emitandao yonsipi ebe limited gose nyara kwa bagego siekwa mpaka obochori bwense yu yanyara kwa yakoera abantu kulikira na Gmail na gotomera na chi message gati yabo yebirengo biri banyara kwa bakobeka ili batebanga nigo batagete koranga banyara kwa bago okay okoena nwa kwa amangana yobulimo nigo bagateba mwancho muligeri abande nigo batagete gutume ko mutandao iliko nyara kwa bagosangirira na koenana ebintu bire byobulimo egento keirere commission yeyo yense ya Buganda konyara kwa bagego tenenia okoenana kwa amangana sense yo ebyombe abyo kwegerera bwena bwa mwanya bantu nigo byanyara tukabigwe soki na kwamireria
ketambo kirekio NCU ya Buganda ya nyareko bagikoira asogosieka omutandao Buganda niyo chikobage korbo choli bwabo litukoli yange chitariki 15 kera nanagotebya lirikale abarwaniriri boko ligie kirogo cy'uburayi bwense nigo bale batano batatu Diana munaboni gatugukwana tap teyo Uganda teyo Facebook teyo kende nkeyo nigo bona baganda batigire buyayigo egere nali batarete batanyore abali yuko bangaina bagenda gukora bochori lakini turabotoko bakonya Tanzania egasieka Uganda yasikire ni new trend Facebook mitandao yabeire igende gikoro kwa security issue igolende wanchumurigire nabo kunyara kwaba kogosoma na kumanya ningi kirora se gazeti ya The Standard Wanchito murigeria tokwira na se gazeti ya The Daily Nation nigo bagokwanira igoro y'abantu babere banyarte bagutama kurwase prison ya committee committee gaigani batenga abo batatu konye basiekeru kuri mwaka ulio 2015 gwetira ase emerobere babegete yokwenekia munanko salya balenge bintu nabayigo okorobo begwase chinsemo chi University ya Garissa asabantu MIM merongene na batano na batatu 148 abantu abanyati bagusiria magimabo so mwaka ulio 2015 kero ababegwa abo banyati bawikira na University yo bagotebanga nigo babegete merobere yokwenekia munanko salya balenge bintu nabayigo wita abantu sinseme cyo manchito murgeria ono wetirase kigambero kia kahawa nigo bono batatabu babete bagotama balenge oyomo emi abegetwe asegesibye myaka emerongene na ibere oyo ndeni galenge gesbo ase myaka emerongebe na ibere no yo ne myaka 14 amalietabo ni gali Muhammad Ali Joseph Juma Odhiambo nabigo Abdalla Musarafu negati y'abantabo babete bagotama kurwase kigambere kyo nabono nigo ekigambero kebe ya kamiti kebegetemero byo kweneke buna ko bale bakubwatwa na kuiranirwa elyo bachakiwe kugambirwa ekina sibagatebanga abantu bakomochikwa nabo bisabali babatenenerete no CCTV yale ngoro na kwenekya buna nkubwata bale mero bya bagendete kwenekwa kolende negati yali bagokwanira na kuba muchya bali balendete ekigambero ko manchito mulgeria ose asaba sibwabo basibire nabo somera subwagale page ya ikomenemo gaseti ya The Daily Nation nabigase page ye nge gukwanira igoro yabamenyi bechinsemo cyaturukana sibatebire ngati bari go chiwanchira serikali wekera nasi nsemicho na ko yamabuta sibatebire buna nabarobomba bwate chinchira cyabo mabuta yuaranyale gakobakonya ngo batebire gwetirase abarayi babo abara bagambi nabigo egati y'abarayi bari babatenete ngati bari go chikwanchira serikali nabigo abantu bari babeire bawikira nasi nsemicho na ko yamabutayo atarabaga kubakonya mbachikwenekya buna mabutayo abakonyire nabigo ko banchoriria amagimabo mwanchito mulgiria tumaitigo se ensemi yomenyete madini narandonsie akoywa kwa raba menyi bechinsemo chia Kakamega boigo mbakana ngati bari go chikwanchira serikali ko barusia sinsemo chiri abamenyete mne serikali konye yatebire korende naba menyi bensemo ya Turkana abatebire ngati bari go chikwanchirana barusi wasinsemo chiabo bamenyitsemo cha West Pokot Lamu mnaboigo Mombasa naboigo Trans Nzoia Wasingishu county chichonsi batebirenga mabutabo na yabo nande wikanya reka gonkrenta monchorio as county chuma chito mangina bwo somera subwa gali gaseti ya The Daily Nation page komenemo enyorere asubwa gali Bwancho mulirili gaiga lindo chese gazeti ya The Standard page ya kabiremba bwatensemo aso mubunge Okiharu Didi nyora gatebanga na serikali kunyara kabage koena na tisemi kitali gwakanerwa gochia ase chiskuru a chuburuso libajara koba bagokonya abayibuli konyara koba bakonyora niga yakwanetaya litukuligoro ase eskuru ya Mekurunga St Vincent Maragi ime ya ebeseme ye bunge ya Kiharu morobelio yokuru ku masomo bora nigo gendete kuligereria ngakiba kunyara koba gokinie birengo by'ikisemi gati yabatebete no gosegeta abarimu bali bagokoribija na kubaira aso mutimuko ase chinsemo gati yabo bande bagenda Mombasa nindo chegaiga ase kuru ase county ya Homa Bay
abarimu batebirenga nigo batagete gosaborokia nigo batagete konyora libaga linde lya kabere bairorere chikura ba kororo echichi ariko bachigochora abobsa bachiko babako barase kyombigeli kyabo kya kupetia soro sagiuru na nigo banyariko bagateba nga chikure chi akorekanite nigo chianyariko bachigotorano na bagatebekana barenge abantu gosebi bago bya chitororo sibagateba nga nigo bono batagete chikure chi banyoro muiroro chembugeta abarimu na barabumba liko twara guns bagochoro kwamba korora nk'ibiyumbi bimbika bwate igento gitege karoro abantu batagete banyora na baruba beke mubere dada batagerete iga kwa magonyora umuntu obegire chi ayibere agendete ko barakurwa se se melia data baga bada ije chi anenchira nindoche company ya mego chikobage go soere company wizara yechisemi asogo tumeka a software yabo somuro bilione misiga iga nindoche bagatebe company yo nigo ya chire bosiweke gambero asekare gotebanga nigo banyarite ko bago chakyo muro biliobo kulindo kanyara ko bago ko ibwe company yo seliete go nga Captiz Limited nigo ya tebire nga gubwatekana ne emesangerekane menge bakolete nigo banyorete nga aba staff member baba Zablon Mboga Gavore na Kevin Omondi Oromo nigo bono bagatebekana banyarite ko bakobwaterana na konyara ko bakoranga ebi software bale ko bakorosia yaena nirugukya se ministry yegise bono nigo batagete banyara ko bagwakana ko bwatekana no mu wakili wa Steven Adiari nigo atebire nigo bono igachinga kichekere babwenete ko bakoiranirwa kelike bwenete copyright issues bakiri busibike gambire go nabonyara ko bagosoma ngaki ekale bakale goteba nigo batumite billion yamo kunyara ko bakorosia software yu na nigo bono go mwanchu muri bateba nigo babigete chi million chimibere kunyara kwa bako beko buroso bwe software yu boigo bakanyara kwa bako ile chi million 100 yamo bakanyara kwa bako rwa amaigelio gochia sibali ba chiko bago tumeko mtandao yu software yu boigo bagalota ba chi million 50 nigo chiko tumeka kuligerelinga software nerendire boronge nawe yeso bagateba nga nigo bono igo babigete million yamo koranga ngonyorere indigonga technical support nabo igo asebi ita gosebiri byo koigorere nchira bakonyara kwa bakonyora ubutumeki bwayo bagateba nigiye gutumika million 150 ebere na isana isato enuguta isato umwanchi buli nabonyara kwa bagosoma nabo igo bagateba nga nigo bakonyara kwa bakororanga banyara kwa bakonyora chibese chiabo kurwa aso butumeki obwo bwa system ini wateba system eyu niyo chikobage gutumekwa kurusie umurubiri kuri kunemis nere bakora tayikorunga chemis igora bwo kunyara kwa bagwe somera ororenga ngaki amangana a copyright yali anyora umuntu rero utumire ibintu bya utaramwalibaga na buri wato moteri gari tukuriye Jumapili antebinga copyright yegere no ina simtandao gotera kwa bande ande tukubika mangana anyarebe asa oboteri go nga copyright nerigereiri sana bantu bataiti bintu byabo bibwekane okay korende omwanchito murigiri atogocha se gazeti ya The Day Nation page ya kane niye gukwanira igoro yabana chiebina abo bagenderete gukwanira igoro yechibese chiabo The Society of Kenya chibese chiabo county chibwate kose chiro farms na gotebya egatiye county chiria mwanchito murigeria ndakubanye county ya Kisii nigebwate 279 million cheteranya nake wakane county ya Nairobi Machakos ndo county Chonsi tichiraba chigwakana aba wakire county ya Machakos Kisomo na Kurutana River negatiye chino machito murigeria bwo somira sobwagare nabono nigo bagateba ngati bari go chigokira maka county cyose serikali ya county ya Nyarige kubakana nabayigo gayigango kwarerere igoro cyekibese kire emyayemo chimiliyoni emyayemo 42 chiko kwanera igoro yo mu bibiri yo mu ya osha sibabatebanga bachiko yorigereria nabayigo kibese chinde chi chigo kwanerwa chia airport chi gose chi airport mense ya Kenya chire 243 million ekyombe kirikia IEBC na kero kingi watu 4.9 billion chigo kwanera igoro yechibes chonsi serikali eganiri wakana law firms nabayigo gwetira se umutereri we budget go chakiro mwako 23 go ika 2024 nigachire 8.5 billion
abana chiebina usaba wakiri chibes cha baganirwa kuno mwanchito mugeni abo gwesomera se gazeti ya Daily Nation page ya kane asaba igego kwanira igoro yaba wakiri kwemurungania aseba gotebanga tubari go chigwanchirana ko kunyanyaswa gose egotaikirana ase ebigambiro kuikimaega yabarabu gotebwa ngatibaganira baikirane egati yebigambiro mwanchito mugeni abo gwesomera se gazeti ya Daily Nation page ya gatatorenga ngere keke LCK yego kwanira nabigegati yebinto birya bakanire Onchubuligili wekiraga bunkagerete nga twararigereria ya Research gazeti nabo kunyara kwa gukwirigeria gazeti yago nyara kwa goko yesoma umanya nga nkikeli kerororo utakere kwa kumanya rero ntubwato mu pastor ko nga Ruben gale asesemo ya kabiri studio kuchikoba tuli tugukwanira nga bali bagote kiro muntu agoteba yobwato kuganio kuyankonya yobwato kuganio kuyankonya megano neroro tunyara kwa batokoranga kitukwaga chi amate ito gweterasi bali banyara kwa bakurwa bokonya na begotuka wachire gwasemiri umuntu kwa matebiri bono koraiga baro bakwana nenswe nande baro bakwegelinga kyokorwa enswe yo ase gazeti ya The Standard ya page yo mwali gaiga nindoche club kya Manchester United ngia muligetie ase ekonda ya matuka menge uyo kabeiro mogosoli yobo kurukunga Michael Carrick uchikobaga ko yegeli bake season ya ali bali bakubwate wanchoku yagwa chikosoli nabo gonyara kabo yosomera butuko bwa rero Chelsea niyo chikobage kumirana na Arsenal na boygo kibrate banga gose bakosoli basa na bande nibabwate chinkoma igose bale injured babwate orogoma igo chikoirera bande mbanyara kwa sekeminano gyo kuligia oyo kogenda semi finali ine semi finali bali chikoba bakoranga ningo chikogenda se finali yo chikogosolia asekeminano keligia Carabao mwancho muligeli litukulia igoro butukubwa etete Manchester City nigo yabete gekonyoro bubwi ekera etete team ya Newcastle chigolibere muri mugosolio munyi bali kyo kurunga semenyo na nyonseti na mugosolio nde bali getinere kere season yego chaka okoro kucheki nere na nyonseti igo kugoroko mo kwa Manchester City nigo kola se final yege kombe ya Carabao na ndebo igo timu ya Egypt na Senegal ngomira nere lituko lya lero mwancho muligeli chinsa ibire cyabutuko sekeminano keligia African Cup of Nations ekerabono abagosoli babekeira maisoga igana abagosoli bakagosoli iri timu ya mechinga kechimo mogosoli gorunga Mohamed Salah na Sadio Mane bachiko bakumira na sekeminane kyo kogosolia egosoli ye semi final na kiro koranga ngo chikobaga kogenda ase final nabo igo Morocco na Nigeria chinyara ko bachikumira na badai bachikoba koranga kwena chira etikiti gaiga nayo gochoranga ngo kubwati ororenga noro liyo kubwatia chinsa no chiwete oigore liso oligereje tata tonde ase cartoon onye kubwate muganonde naboko yate badayana twenda ase cartoon sauri yebiro okay tigatogenda ase cartoon tuchakirine cartoon yerese egazeti ya The Standard nigere ase gazeti ya The Standard umwancho muligereri page 12 nabo kunyara kabako yarora abunere ase screen ya TV yago mwancho muligereri yabagarateba as the leadership of this party we stand our ground gaiga nyegene tena magana iyo oyoro muraiwe kiamagia ODM agoteba buna intwa baraiwe kiama ekegia ODM nigo totenene tena magoraito elito nyara ko batokwegura kintabwati magoro seko muligereri yabwa magoro gana chire nandego ariko yakwana yakera ekiombe keligie kurunga Central Management Committee gose committee yabali bakubwatani guno buraiwe ODM bali enkoro ataba ngakyura tenne ese ground yotali namagoro kila kinaligereri atabaga as the leadership of this party we stand our ground magoro kona achire ko yaligereri tayo kebatinante bingu muntu ngakyara nyara ko bagagotenene ground kiaye atabwatia magoro Manchito murigeria ensemi ya opinion nabo wesomera bunore bagendete gukwanira igandoche mugavana bi county ya Mombasa Abdul Swamad gotekwanira ligoro yo kwa upgrade airport nabo igo korra ensemi ya yo bochenu unabago kwanira igonga asensemi ya opinion no gocha kwanyora chikatuni nabo igo wesomera igandoche ekatuni ya negoteba notice tanigago ebekirie sign iri goteba nga twende guchia chikamera nchiro
aigando che eno morayo teneine gago ekiama noro choma chito mugira no kemanyete abego babate forget the message, we don't like the messenger. Winalia abantu mbara babegete metunse about burying your heads in the sand. Use kuligeria abo a crown oyo bekeire gashagwa ngagirete nero gukwana kurwase bisi ya DCP okolire o graduate obekeirwe igende gikorukwa egutwa igaiga ikamera kimuligireti gagukwanira igoro ya Northeastern igenda gukwanira gaiga ngelinga ki tigakobekie metu ya ino aso mochanga Northeastern yo mochando nororo igenda bere gukwanira nga school chino chibwente koboro chibese chino chikobogoligwa chiachi kokora obunchuli no kwagacha oburoso bw'abantu ase chinsemo foundation si chigendete kobeya ase chi estate abuna goteba kubwatekana na korengana na Rigathi Gachagua boro lietande nate bigunkoligereri korengana kubwatekana korengana na Rigathi Gachagua igakare goteba ngabagabana bakuru Northeastern nigo bakare ko bagotumika chibese cyawe nande naroche boro lende doigwete nga chinyomba eji chikali kwagachwa agoteba ni chibese chiri chikogenda chia devolution ya sensemeyo agoteba tiago ite messenger tegerera ujumbe mbwate kwa igure ndoje na ideo musikoria nero betega kubwani umute atete ngabara ibabo nigo barasomo cyo Nairobi bakirete baganira bakirane Northeastern bararigereria amagendero musana kolekane nera bwanigwa chetigangumirane na Pastor Ruben tokwana tobora ningaki ngagitogo konya na kulende obokonyi obonegesirie kigiakeire sana ingotebie sababu yae Djibouti umurai bwense tali kulendu na musani one naruye toro na tete ucha komugano uyu antebetie nigo barabante milioni yemo igono umuchio Nairobi no monenule nabo bamanyaine nyumba ya etana gusieka na kiburi bagwa kanwe kana bakolye mirimo yabo in terms of dollars enense irase enkeguye nyancha ya Red Sea bintu byao bakonyora na koni byenda isiko abantu ababugate chibesa Djibouti ndochi togenda mutimuko Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa chinsemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwancho murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano ense ya mogoroba nabo igo chinsa isato Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi tokuligereria lingana goteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara cast pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeria sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene baulaotabanga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakwa yalitukwe Jumamosi chinsa isano na michambo baso gweka chinsa isano na ibere ichambo baso baka oroje great controversy esegiye nene bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase ese yasi buwe nyarole kumetinga wa ime Nensoko TV ochi gusaba kubulinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire bara mbyangwa chokanie
mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora ege korugeito tonyara kwa gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mirna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke nakige kos Kiamesa Yamangana Maya Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono mwancha omurigereria ayabune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono ngiguchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Egeta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze kana naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omugusi magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokoraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bukonyoribaga lyabene liyokoraria asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakese migwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omugusi Twaichanire korariuko kwa Philip Ongisa Onguko
Nigaru mwana Robert Onkobwana na Tabitha Kemuma. Mwana wenya gusira Benson Onguso na Roda Muraa. Igari ise Muraa, Ogeto na Jaden George. Mumuru mwaba Joash Bwana, Lona Kemunto, Linet Busbori, Emma Muraa na Vincent Ombagi. No Mwigwa Buombati, Nyarongi, Osire, Daudi na Nyagusira Peterson Nyambane. Abangina moke ngamo na Trufena, Muraa, Milka, Gladys, Beatrice, Yerusha, Kemunto, Zipora, Pacifica, Helen, Jane, Pamela, Nyagusira Florence Buari, Igatia Bandi. Aba isamoke na Buon Serio, Nyabasa, Abel, Onyoni, Omwega, Onguti, Onko, Nyawaya, Tom, Obiri, Meroka, Tungai, Mosota Tungai, Nyagusira Zevania Araka, no Mulisia Orwaruma tena. Nigale semo ya Mandere, Nyambati na Nyagusira Moseti. Mokoyo Elijah, Julius, Esther, Teresa Igatia Bandi. Bamu abo Janet Meroka, XFM, Okinyi, Obiri, Susan, Rodo USA, Orwaru, Eric Okinyi, Salome, Jared, Masara, Lamek, Ven, Lazarus, Josephat Bwana, Hudson Atika, Abakuru Korasugu, Abakuru Kumbagi, Kiage, Joshua, Mwango, Javis, Henry Masomi, Kefa Masomi wa KDF, Wana Oyugi, Peris Orwaru, Christine Omwega, Usira George Nyabasa Igatia Bandi. Nigaru Mochukuru Nyangweso, Nyanchama, Getaro, Usira Bwana Onserio, Muraa Bwana, Barongo Bwana Igatia Bandi. Ngina Rome Muraa, Ogeto, Precious, Misty Igatia Bandi. Igari Semoke Pravin Onko. Mubirunya gusira nigura rusi wenkendu ya Nyamira County Referral Hospital. Tariki 15 cy'umutinyo y'umutanga nibo mwaka w'ibiciro 2025 nomo. Nakwa nigwa tariki 15 na cy'umutinyo y'ubu mwaka uyo asenga yaye ekenyoro Kenya genke enchoro sublocation osamaru masablocation. Ensoko TV twatumire ngora uchi asiamate abairi n'abasandi banyagusira Philip Ongisa Onguko. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko w'ikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onyekubwa tokuralia bukwenyu obukwa gusi. Chetire chitaika 15 isatuma ya ichinsa ibire yasemambia bono mwanchu muligeri ebe nilitanga nali gwataka komanyanga yole bono gore Ensoko TV murubeli n'Ensoko bwakire nchenguru ku Innocent Onyango na nitole bona asege samye kyomo elio kyumurubeli bw'Ensoko bwakira namona aseli tukulia lero tubwatomoge nigaiga nigaro mu pastor kurunga Ruben Oigara ase Biblia Ruben bataba no muntu ko behold okuligeri limono sana ase elisoli obegete lise onyo kobegeta anaje otete ko manyanga nkikegendere taiga so dibwete pastor aiga tubajenga elise lyabegeta attention focus nakota ko manyanga ngaki ebintu bikogendera gokorekana asense tomenyete na ndese ensemo ya maigiri yugokinya abantu chinkoro cyabo. Karibu sana pastor. Biye mono sana muske Innocent na tebiri mbiye mono asoko ngalega ni Ensoko TV. Asante sana no mogoko munene na mbiye mono ikirage nga kyogendete nje mbiyande una mwigura malietane ngoro ku pastor Ruben Oigara nkaire seita ligusi chingongo chia South Mugrango etago asekenyore ko kusale no nde Nairobi aiga toko na okole mirimo ya Nyasaye nalibiye sana agokonya abantu ba Nyasaye abantu ba South Mugrango mbiye bali Mugirango mbiyere abantu mbiye balekerage. Okay yeah asante sana Nairobi aiga oko na okole mirimo ya Nyasaye nse mukie sachinde uranya uri gweta ngoli no pastor uri anabona oniga nkora ndie kanisa somo cyo murorongo no ngora ndiye abantu ba Nyasaye
na nde gongo kole mirema ase ogoikera abantu barechera. Okay. Ntugwa tumurubuli tokora sechera. Togoikera abantu banyasaye barasechera. Ase research tugakorete tukanyoranga abantu barechera gabarorora ase ngenje gento korokanga addiction. Ase gesongo, ase geswali twarukanga uraibu. Addiction negento kere ekegale sana. Okay. Asante sana ngoira na tora abuto so abutorora ubakabugate bono bate kirunyara basoira segento gitikeri batagete batumekegera banyare ko bakomenya addiction yengo manya tolenga ki addiction yo boitie kale addiction yo korobo salia gose na addiction yo gutumike binywegwa igo moncho muligeri kwa mwigwiru mu pastor no arega igasema mbia bono anamone gento tuchiko batugukwanera nere negento yikurukungu kurwo bokonyi philanthropy bokonyi gochia sabantu bante se binyoro kero bona igamambye karatwara soma mai pasta kero monto gata getobo konyi ekine kiekene kero monto gata getobo konyi gote bale school fees timbugati litangania gocho gote binkabesere ikera gote binkabesere na bego toka igo gari ukubuli nkabesere lakini ndamine tinkonye kocha toleto swabu lakini dekero mugeni itachirege igase studio semambyo mwancho muligeli tokora mwaliganeli ngana lituli mwamu gotwara tole section ya itekoro kuli ngana li mwamu asitogo nyara kwa batoko ligere linga nkikelia lingana gete libugate meaning ya ego cha sabantu go saso bugima bwaito na namono nyigenete ngomo director itoli bekira sembeo na inchenta ite nyara kwa bango sansa mo pastor motebinga lero lingana lituli mwamu na lieli ilitonyara kwa tokoranga ninkiruga tekirenga kia ikaite abata bango muntu betirwe ligwa pastor muntu betirwe ligwa ni gakonyara kwa gakogenda kuligyo muntu uranyara kwa kumuye ekine kiekene muntu betirwe ligwa nigo agosogora eligo ikero muntu uramukonye kuija ligwelyo na nde mara nyingi ngakengoro bagajira sabantu bale kurukwa bakomana bagatumire biseso geteiga myaka emekoro lero nari nyagitari kiakire abantu bakora nyagitaria baje komanu barusigwe ibintu biremebere ime lakini ngakimyaka emekoro bagagira bakaka batwara umuyo uri kwega seso oro bagajire bamana barusi umuntu gesike oseli igulia garobetiro umuntu lyo mosobu oseli kayaba ono lenda abantu balero ngo limpu bale bacha go sabobo konyi go se twegeli gunga kiro monto ya yabonerwa nerere kivyake abantu ngate bairiro musamiti otokote banga umusaja gukuke guchinda I think amatuka abantu bali ko likibo konyi mo negera babetire ligu banta bange bakonyora bagukuke mumye ke gusiba goteba lakini nembu yako wocha isiko otebya abantu ngani bwate mechando nabakonyora mechando yao kwale ko yekwane yabo tobokonyo bonge wetani riri kwale gukira ayebueka ora basa gukwenga kia etaraika abante abange baide basiriyo bugima konyoranga abuga tegento kite kiali ngege sinini kwanyora gende gikia muitire gati yabo konyorana no mwana gosino muibuli omukani tabuga tiebese okogende trip asegete mwana ingo ndo bwita ibagari cha kosoka isika kwana ari gukwana igasoka na bakonyana musamario ndo muyate banga siringi chiri bwe moyo kana chiabora watagende trip. Okay. Nubwate kyombe igurunga Father's Hand Foundation. Exactly. Ekyokora nonte tora chakira gabo tumaye gosoka guchina. Biya mono. Nimbwate foundation igurunga Father's Hand Foundation. Father's Hand Foundation ya bete ya chagete mwaka 2012 nalia chagete na tualete burden kerna lenga se binyurobia se tuna kinireta se kinyoleke takasana abantu batali konyara goikera obokonyi bolibo konya bolitwa kwana bogotoka raisi lakini abantu bali ko boikera na inteno morandi kerna someda mali ko stabu ya Saburi 145 orochererwa ye combination nemo watenge kerenya sara mbwiro kwa boko kwae igago isanikia amagani yebitungu byonse pi konya sara mbole kwa boko kwae na bakwa abantu amagani abo aisanikia amagani yabantu aisanikia amagani na yemete aisanikia amagani na yitugo mategerenya sara mbwiro kwa boko na bembule gotwa ubunyansi bomere okay embogemera abantu bae
ono Father's Hand Foundation nende nokuna go stretch amaboko ororenga abantu banyoro bokonyo nokuna ko matekari Nyasaye koramboro ko boko ntokoro ko Nyasaye kurugura Nyasaye koramboro ko boko kuna abantu bakuna abantu bande. Okay. Igaye igo kero kuna kuramboro ko boko tubwati gento kero kyote abangike nekianekera aya n'abantu kurigyo batebinga ngaki tatebya ngo ngaki mucho mwarakora meroberie ino kikiri mwarakorire ase okora rende ng'abantu banyoro bokonyi isika abantu bagateto bokonyi sana ekeho maina kabisa aiga Father's Hand Foundation osoko boko kwa Nyasaye twarakorire meroberie menge kurutua chagete Father's Hand Foundation ya registered officially 2014 under Society Act tuacha kolemera mugochaka 2015 officially gocha tua koliro gubwaterana nechi organization ya wao unabona ga Nairobi ngatara lime orphanage geterega amathare korokunga Good Samaritan nganyora abana bakolire abande bakolire form 4 abande baete tamatemu abande mbaraeta batakiriye ukole ndokorokunga transition korua se home baende bachiko yakonya ono kanyara abana buno bamenyeta abakungu n'abasaja abanene bali home batabwatie njera bago transition bakoenda busi bano babera abantu abane bari wase home ngarengera likana kwandikira umwana ngarakira umwana yendata itakoba nkagenda ali NYS survey nkaenda ngaromo director lengo toka kwana toka chikosi njire barakole chingi ya NYS toka partner ngando muchibwe Good Samaritan elia kandikira lirube likora ngabana no balenge home eli ne home ekalika na Father's Hand toka recommend tokabaira bagachaka chikosi abana aba baendere chikosi baisire gukora bagenda bayekonya baraba babantu. Okay. Nabondo china abantu tagetebe konya baba abantu lakini boni gamachiko ntaro nagendete gunchuleria ekwamba kororekana Nairobi yo matela yaro chikoete chikurangeria Monte Street na atakora ngonya asigete na umuntu lera aratame umuntu kwa murakeli atame na serikali ndere ndete gutingia machiko anamonekera kwa kwanira chiovanage machika chenchiri enchiro gwa adopt abantu enchiro gochaka kulenda abana and all that bono Father's Hand se space ya sama unchulia yachire nginunga imoberete ninganda started to Mosque Innocent na kora na office of the children miaka ya idiri atalimeke goni madena machiko onjoli richi orphanage nowadays orphanage nyitakeri kobororo tutakere gutwaliga ntokoro kanga home based cares umuntu onye gukoragiria abana usogoragiria omwana omuragiri kale sobo umurende kale sobo kurakiri nene nonye amonjoriria beire ebu kwase getabu kia okoiranira kwa machiko 15 igesirie 15 rojire 11 ego kwananga batakati bako era sense no toko na okonya machiko eseginja bataka bataera sense nyasaga jikaba Israeli nga bali mwenyarete mu basakori ngama bokaino okia soko bakonya bataka barasegati ino golende amonjereria biri muna gwakwana ayo sto gwancherera kolengana lichiko lya Kenya nari ngento kera amonjereria aba abantu abange batumirerie terio gokonya bobe oba gotebanga no gokonya lakini nabo bagwekonya. Okay. Ina mechando ko chakirabu. Abono bakoranji foundation echi. Abakoranji orphanage. Ogende bune sense yetu yagusi. Tubuate chi orphanage chi nyinge binyorumbiro ndaende ngo balero kumene kenyoruke ko rugia sengera. Bugiranga lise itane binyorumbiro ko rugige sonzo mochengo. Kire family ge buate orphanage. Ono kuminga ningo gokonyo yonde. Ningo gokonywa na ningo gokonya. Ono twala libolire na sana. Okay. I think na serikali ko rebe ndone ya rango bokonyo bwabeire bwasaliwe. Bwa tiringirwe. Ngagire tenko cha turabu na ande togende ta pastor. Mata tumetense ya teknolojia. Bono igale rongo gokonya. Kona okwara liyo musigo na kuli na inchi nombe gete kamera yengo teba. Ligere liya iga na moiro musichi chinengo isatolire. Bono na tatabuga tima chakonywa. Mbuya sana Mbuya sana Mosque Innocent yuko kwana mangana ina mayanekene. Injeno morandi umusomi buku ebuku na yasomire buya sana and believes cyane gire kuri ase Bible. Paulo akwana mangana aliganga to baisego sibe
area egiokie monu ekere gosie ngano erinde gosiere ngano buya goikoye eribaga nere komena kegenderete gosia lakini ego kumisana nga eri tige gosie ngano etine chake komena no emechande go chake rabu bono konyoro ngo monta kuligio bokonya konya abantu buna kwa kwano begete kamera ukoliye ligochia okumonta kuligio bokonya konya abantu oira 99% 1% nera gokonya abantu buno bokonya abantu ose no gutumia abantu bobe bali bachandegete eli boli eli nene sana abange buna gwateire pasta na kitoro cyo mutandao siku hizi kiro montaga tebanyarebe tabugati nyumba yaye bantu tuo batuma kibese Kenya ni sababu gatokuru kwabo bagotebekana mbabwate nchiriri bakonyara kwa bakorwa abantu bakonya ngakyo orabeka abakenya bono turarigiria abaguru bokonya exactly bono I think egento ngoshauri ntobwate ense yetu ya Kenya ne bwate ki system chingi ya sana machiko naro ekagere karua machikonya gokora bokonyi orejeste egento kere well known kebwate management yengiya kebwate board yeko ya govern wiya kitali egento kere self centered egento keronga no bae ayo muchakine bankwaru obono egento gina boga kendra gokonya abantu egento kebwate ebintu biko principles egento kebwate objectives egento kebwate rules chiko govern so kere to konyoranga ntobwate chogana ni chile land buya no na abantu kurugo just chogana steriko bagento gakongu bane buna chise chiangumbu ntobwate chikanisa ntobwate chi NG na government organization ntobwate chi foundation abasongo mbali kuru bokonyi bwabo ujya so muntu individual jinsi cyangumbo bari tuwatariko chyororo ko bago chirwo bonyo muntu bwato bokonyi bwa yakuru chiase organization registered dire governed buya that's why kwa bodi gento ketenga lero tuwo iro ko ande street muntu akorangiringa ka kinkonye inche bunande ga pastor igara tindi kokonye muntu le street ikegera na so mire binte binge sana unless nyoro muntu yore either so organization ikoto gosebune kanisa eroseti procedure abantu bali no kugani bakonywe yako babuya lakini abantu bali street y'abantu abakoligiye nchero bakonye abantu bande bagu spirit y'abantu ngambaje akini bachandegeti amatuka idire ngarani usinga abantu bakurushi kutanzania moina bacha babe ku street actually dosia ya lengo expose babe ku street abande bakorangani abande bakolete timati gosingi basomerete araringo koboko gusokugoro ukanga gale marite myaka 10 ya etire umuntu yobere street tukuri gimosangire gibeso umuntu yoko ruabwo agotara buje gucyari no yo mobeka abwire yashayire kimwe mambie kerto konyora abantu abanga go bale gutumia abantu bande bobe bona no ena abago konye bago kwemioyo bone mechano nego chakirapo kwara konyira bandika mina pasta tinda ikera go konya abantu buna wiki street abantu na konyire mbali manyete korwe mechi yawo na bakine to konyora umwana ni ntakana umwana uri babiri tabugati no nyobwata babiri baya nabarwaire abantu bali nabataka umuntu umanyete gocha buna konyire lakini stranger sintara twara background yabo buya igongora korole due diligence tinda bakonya that's why ngwandra orphanage last year ngaenda orphanage geta ali athirive korokunga nuru orphanage kolani kuno mongi nagete okorokubuna Florence akolega singi sana mongi noyo nkanyara bwate orphanage ngiyere registered buya patikanyore gira sesilamu asabe sana asa konguno ana mache mbabugati bakwenda macha atambe enkoro ya nega nkuna ko bakonya mache ngaja ngakuwa na basirike kanisa ngakuwa na basani bane gweta tokabangusera mache go jase orphanage eli bonekero ko ndo konyora babugata mache buya nonyiri orphanage ya Kaniru pata the other day madam ngo they ringa orphanage ya Siekiro bono ntumati abananga ibagochi na bere mechande kegera abana bwekero kuligirira bande chaka gutuka story cyabo kiri chinkongu mbabwati bayiboli abande banyore tuba tugutira abu Nairobi abantu bakanyora mu mwana tugutasa gututagochi igolende serikali nereta gerigirira na ki transition yeta kire kwa abantu na konyire mbali mbwate umuganobo umwikeranu before tarasoro kwaramanya egararende nari ukora chunchuga kwa manyangoyo ngakiale regulation ya serikali egararende to yikwanere gara no ngwebwatani ule
na mangana yokorwa obokonyi gochia abantu baito neba no bosemi neba in terms of material neba no gosabira omonto egeranyore asakwenda gochibusio ng'akia machika yaito yaligireti yokotaka korusi orphanage yoro machika ina mayaro muske innocent I think narwe sababu ngenda serikali ekong'ia machika yo serikali yakora obutuki bwabo bakanyoranga abantu batumire orphanage bobe nago tebi no kwende binyorogete kwanyora kire family gebwate orphanage kire family yabwata abasongo baye kurungumbu ono bagocharirie abasongo baye bakari gocha gendo montago chokora ogendo nyare bosaba abana babekera chianga chinko tuno embali mbabwati mechando basongo barra bakogenda mubekere bintu babe basongo batigebesa umuntu obeko mubuko abana bera na chinga chiabo I think serikali bintu bune nabiko lya ranga enseme icho bane yatumeru bobe lakini tubwate chiri genuine enchiro chiri genuine na chinyinge nchiro tubwate chiri genuine igo monchu murigeria semambia abono kwegure sekirenga gitokere nigo tukurigeria ligoro yobokonyi ase bali batari ko babakwenyara ng'akitu kunyara kwa batoko iroko bako gwitu na the pastor tebire nabwate foundation ya ekuru fathers hand eyo agoteba ng'a niga gotaka ko bagakurigeria gati yabo agoteba uburandi bwa yagokora nigo bwo kurigeria abantu bali disadvantaged nabo igongo tarerare bali basibire narongo nyara ko batore tokonyora nene ari nkwana yaya nabo kogendera goswa aseseme yo mutandao Facebook iliyo nyara ko bagotubwatia aseseme ya Facebook otojara bine Soko TV ogenda aseseme ya YouTube onyara ko bagogo stream na gotubwati bine Soko TV namba ito ya studio nigere 0788666636 nigo chire isano nabo gotome SMS gosotome message ya aseseme ya WhatsApp agarato chikobange guchikoba tugukora ngorunde libaga asbara toke bali babwate okoboli baboli pastor lakini esabono iga tigaturagendera bosiko na gukwana na pastor litanga nintagete darate inga pastor obokonyi bwachakire kwa bokororeka nobo muchando sana talia saba anto bali bale se chiamate chioka no nyene chinse chioka chenyorire aso muchando ise kuligeria nse America murai yoro roboniga osiekire chi organization chinyinge sana chiali kuruwa bokonyi gocha saba anto sababu nene roro ne linga abantu bali bale gosororo libaga bagokonya abantu kwanyora na bakokoreki bakwegendereri na ndo chire kuligereria enchera aba America bakobeka chibes chiabo return singi bakonyora kurworonyora kintu nkeyo inegati emerobili ya sekire twaroche USAID twaroche United Nations nero nebwate emechando ya eboniga bali bago sponsor kora bachakire korosa nenchira to embuya ito nero ntete to kwanere kurende nkayengene to mu producer ito nabwate clip kyo murayo mukuru bwense ya Kenya omoske Uhuru Kenyatta asa kwanete ngake ya monga manyete bintu birito koyegwa inuwa bamugo cha mwato konya ndire to goikera twabaligere message kwani utumi pesa tidigo nda sukuru pastor bora jagira butuganye to murayo bwense mbiye mono moske innocent kwalete rigente kiya sana ntwachakira gotebana obokongu bora simono mona sabanta abagokonyu abantu abagokonyu batumire ogokonyu elieto ogokonyu esenchere taliengiya kwata bagizi kisi sikire mesada yabo ngate bakita okorubuti bakanya kibesi cyabo nkiri kokolege ntokelibu kigo cyere kikole kiko cyaseme buko y'abantu gete elinde banyoranga abantu bali cyarenge kikonye nkiri kokonya yageranga no embali bakuru batebanga yaya wono onyerenga ebese twatoma gosomo sado twatoma osobokonyi botwaru mbuli gokonya abantu bali bokokonya etokorasieka oneke na kugo sieka kanyora abantu bande bale bakumia bakoro batetenge kare chiri biri chikurwana ubonyansi nabo bokumia obo komutu atwarire ntokoro ko bwegenwa obwegenwa sekibesa obwegenwa sobokonyi obwegenwa skinchera chinyinge na chiaretire nyonya na sense tomenyete obokonyi bwachakire gotwara amaboli amange sana nyonya na ibunuriga onyoro monto moe ebesa kwa igule ngomwana na ale otara twara muna bachiete grade 10 bachi omero mwana nga oseri ugo sene bitabu oseri go school fees no monte ebesa ngachi wakane fees ubwati buye okonyoranga bese yegete buya that's why ogotakeruo otake ngange account ye school ikegara abantu babuliro bwegenu otakobeka ibeka direct I think obokonyo bonge bwatwalire bututuka no bonga sengencho asibogocha amatumisi akoba mabe abantu bagotaka kutumia obokonyo boliri kabagwirira abantu banyasaye
baba nabo bakori tigalende bali nke bakonya abantu kwanyole bakori ensenene yani baba nabo abachandeku bali bachandekete baba nabo batume ugotachwa bono osinyunga ningo mochandeku no kare go entakane eri go se mobora koli go so motakoli borore kana borore ro mochandeku borore ono yoso osinyunga ngo mochandeku ase kati abandabo engakiende kwanyora paka nonye nabande bachakire ko babwate bona buna chi organization chikwateba kwanyora nona abana bali bagwa kweme ibiranye birorose bate bungarara matenga kinere liwa gatebunga dera abana bagoituragira ngakinere bare gatebunga nzuwa gatebikende ngiye ukora akabuliro rare era matuka abana batuwakinire era gani mbwato moisio ne nyomba kagora tangi tiri bye ngale tari bye kurugusiri giya ona kena ta gitari gari bye ndreriti nganyora ngatata itikoli pi kegera kugaragari ono ngamo ngai ngari ngamo ngene ngamo promise to koli bye to ukora naye ngene ngora niko gorire tablet akaliria akakora ono lera matuka to kwa bera abana bagera kubwa matuka ali kwale ko sake bataka tuli koragera litukoligima mupiro iwo wagakira no rokoria twaliete mipira tukarara mupiro wagakira nyokole ndagirori kuna gukwanera uri igoro ya abantu unkwira na turabwe kera nanyori clip kelkia umurayi umukuru bwense uru Kenyatta bunari gukwana nka kiciyamate citu cicikoba korwa sensemo yagusi ntubwate vulnerable families kiri kwanyara ko bagokonya oborori ubwate kurwase abantu bali kwanyara ko bagokonya pastor oborori mbwate moske innocent no bonge sana emyaka ya kalentara cha Nairobi ngusi na menya ngakolega sia nyasaye gusi ngakora ngarandie kanisa ali tage stage kanisa nere nyigole tetaga ali stage sema boli mabumo gaka mogesiali ngarandie kanisa kete moina ali asakuru kuruma matuka ina ale korandi orongo mera ni chikesi chinko muchinyinge sana ngomera nabana matuka iyo nande kanyana ne chipasa linchiracha gende ketokorukanga CDF mbia lengo wono nyoranga umwana wetire kurwe familia nkongu enjero mwana yako ende high school gere genteka kongu igama tukayo ninginyorita abana bagocha se edeski ane go se kanisa babwate mechande mekongu chikesi severo abuna nyarite ko banko mobilize a few members balenge babwata mabere kanisa abande bali kwenyara ka abande balenga balimu baka chip in rende mbali ko nyara ku 100% bachangake ngenda kuligo bokonya senkoligi ninyo deri mu mwana oyo menya rukageta matemu kurwe skuru geta liruma yali kurukwepenesa mwana yekereta matemu akanyora max 400 and I think for 2 nandu mogako yo maga chagate bango mwana utikaende koiro le skuru gete intakwane ono ko boli mwana oyo bwetire nandachi koirora ekerna rengereti nganyora ngene biasara birema umwana wetira max 402 nanda ende ko kole kwerende kuirora nande class 8 for 2 eliale chimisano atigalitia max makega kole ngajanga kwa na basiriki gabaka ndigelie fair ngaenda ngaligia organization gete lakini atenga tubwati chiko ne chiko kolega asi actually chiko kwa chintakana ntubwate ni jiwe kolandi kuna aba Adventist ku Adra Kenya ngaenda ngaligia barayi getebe ni jiyeyo ngawomero mongene dole ko kunga matha mumanyi no mongene dole ko kumeri kwambuka no balenge ni church education funding kerana bareste story yeka bakuna sana umwana ogarangireti kunya catch girls I remember bagande bono pastor sinje kwalete case ko motete to muligirie school wengi yanga usi astoko ma monitor tokamuligiri kerikals Adra Kenya ikava kumwaka nire fees ya myaka yene bakamwaka nire fees buyo mwana yakakora kurukereria kanyole grade yiki sana kanyora A- kurukereri oyo etete biya sana aitete biya sana omo muronde nere ojeta se desk yane nere etete biya sana nyoreta max over fund ya kanangiri una kuruhai nero tabwata baibuli nera matuka yinka eta nkaenda baka na kuruhai kanyole principal ya lengo akanga wadimiti omwana oyo na ande nkaira na mambi
tabia ne kerende kerana kongiri mutwe sina kongiri ngaga atindi ko ruororo unless yombegero muigo tigosome keriri sasi kera manyitenga umuntu nera natekera anyore right actually umuntu umwane ntakana umwana okuru mucho mutaka serikali etakire manye no ena abantu twensi chikanisa tumanye ngabana abana barabumba bwatera right kokonywa talinga bono ngasinge barabara bataka bali chintakana batigwegwe kerana nere na mambise principle ya kandire linga nkabera obisi ya gantiga nkaransti kerogo anda kanda 2 hours ya gocho kana gaja kanyora akambuli pastor ko leka no muntu somete nkyo ta ko understand linga skuru ebwata madeni ntobu ati bokonyi tora mwana oyo nkamuligere nkamubuli bwana principle whatever bya sana nko leka no muntu somete lekene nayo mano somete kagero kwa be principle yani mimi nga singe nje na to somete tutige ntokonyo mwana oyo chandegete asome buna intwe principle ya ngaokia makara akadigere sana akande pastor one challenge sana akasomo buka akarusie wallet akandete tukuru mo changone igontegete akaruskiri vukomi akandete to ndo deposit ya se account yo mwana oyo olete receipt ngadi mitio mwana oyo lakini ogenda asekero muntu buna one challenge riga origyo mo changorete tokoreki tokonyo mwana oyo nyorita matukai ngakero mweshimiwo mingo magara na wengo mo MP South Mugirango ekonsigito matukai tokoma na resi mimeboro sana kama ndio madhe mugambi ngo wekando mwana oye TV ilinda konyo na bakenya de pastor tokora igono ndo mo MP Mugirango kama tebalo njengo mo jangu mwana ende school ande itingiyo yenda bakanero obisi ya nomera ni pia nengo tigande cheki ororo ngacha obisi omingo Nairobi angarusie cheki ya lengo ya 20,000 ngaire school prince adenga pastor ama wajakire mele membia nkarua abu nkagenda ucha nalitu alengo ogembe district ya matukali ya makoro nkanyoro mudisi olengo oluguru teaching kamweresa nera karangelio modista accountant ya kamotebi atulike cheki uchina kuru ijibe asimo chango ya alikuru as an individual nanda karangelio mo children officer oluguru kunga Mr. Makatian by then olenge a district children officer gucha umwana oyo disi akalike cheki kakobana kuru hai ikita lengo isana chimokonye miaka yose kero kende toga icholie fees yo mwaka yomo ronto gachako lenge na kiagu chikosome miaka ene mo disi akarangelio mo children officer toka kambanere tokanyoranga scholarship nere ya lenge koru through the children office toga icholie form mwana agachaka okonyo mwana akora buya akakole skuru yae akaita matemo nwara asale bona endete gwekonya ngwire na bari back na bari bacha goteba nga babuguri umuntu okoboko umuske innocent ndinde getengo tebina ekerogo konyo umuntu to basi ku expect ya chako to basi ku expecting anko konya gocha achiko konya bawo unless ya chiko konya bawo lakini from the research na kolire abantu abako konyo abange bakwa mu abagenda bamenya private life tini ko kwana ngase ngenjaba na konyirenga na bakora igo lakini teto kwa na research na kolire abange bali bakonyiru bali konyoranga barabumba konyo na baroba konya actually abantu batekere ko jagachi foundation choko konya abantu abataka bali abataka bakonyiru ni chipasali bakonyiru ni chikanisa bakonyiru ni foundation babera abantu egento bale amashauri anali ng'abantu ana batakire kocha kebyombe byo kokonya abantu abataka bonye mbago chaka nabo ni steward yonanga barwe mechango yabo my father's and foundation yege siye ni ngwaskere balete mechango yabo barole mune okonya abantu bali bachandegete okay esenje ncho pastor tware gukwandegoro yobokonyi nkagirete mu producer ngo bekari goro yo murayi bwenso mukoro nabo yigo mwana naranere nabura rubo base pastor madabora jeje abegire case mwana otimu manyere jeje abegire case iga mwana oli agoro purity wara nere nabondo chiraka bwate point chi itima ti sina merongene na isana ibere wetete biya okwanda sironganyi gwete nga taranyora njirako gendoro naro chumusakito na chie tororo nindo chega iga Freddy ogemba agoteba watching live mbiya mono musoli bwege susu agoteba keyo musoli bwege sukuru chinsemo chana kuru na korolire David Mugaka ningoroche kuru babadogo mbiya mono bali mogendete gutubwati Barnabas Kebaso mbiya mono mochokoro bwa libiriria baba mbiya mono soko nyara kabaga konyara libaga naye gosasa umurubiri yakuru chinsemo cyabo bembe atabwa kire biya mono tigango turaigwa naibono tuligerete cross roads bona tuli aba mate baito bali bagotokonya na barundo chenga bachakira korasa na into tigaturigo muraibu enso mukuru Uhuru Kenyatta. People the other day
crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Sama yetangolo kuna mnyatara ngoro wadi ya bumagamo wadi na tarike ko Bombo Central na magoroba ka na ikaiga na chaka tumambi na ikaiga by saa 7 na kwa tamba grade 9 ngaita na nyota chipoints 47 na chabona ndangiri sironga gas na mintondo ikwenyara na nindagira kanu muchando konyoa atata silete 2019 na chanyare ko iyo batomo uwacha na sabangoni uni gavana yetu Amos Nyaribo na Josh Nyamuka na Saramongonye nyara kutikira masomo nenchera nyara kuchiwa soma kana nje konyore kokonye familia yetu ina sabile mongonye ambu kunero ngoli twanyi tukarara na sabile munyara ngara shopping arafu nefi nyara kwende school na abantu bawadini ngora ibo ngora yani yasarira na sabile mongonye nenje ngende school Bombo Central Nyanchoka Ninto mama veka mbwate tata silete 2019 wana nintonto ikwenyaro jusi genyo mbaya yete wana sengo yani alonsete nasaba mongoni nanyoto mwana ayigokorera okire na maguru ku Nyanchoka nse bakagaye okora matemu obirika goeta gati nari gusaba Jerusa mumanye women lab ega fara yaito esene taito komo mugeni diyongi umutumbe kakimukonya mwana oyo elindaje koba atokonya abantu abakegori kyamanga Yura mangana pastor da iradirira Wigo murayo mukora bateba bali bagotokonya actually ndi mu ikasigete kwa Nyarachi Foundation cyasiekire kiracho nabone gabuna tuligiretie se America nero wakonyi bwa koleki wasiekire twakwa na I think twatete okore recap abantu baligireri nga kibintu bire bono twiranire abantu tuligire nti na barabu ninche innocent na pastor I think you must be innocent Urua okwane the point yengia sana Kenya jiwe sanchiro chisa ine chira konya ba Kenya nge wonspi etabie tu analirenga tuligire ligochia saba songo bache batokonye na agosomere gitabu gelike korugukia okoiranira kwa machiko egesieri ge 15 orojeri 11 ogo yatebanga abatakati bakoera asegatigati eno nyasaga chika abaisiraeli nga abaisiraeli bali muri buya mu base kulinga mabokaino kurua sabataka bugotabakonya igaba ntonda sabena bakenya abakenya mbabwati jibesa na embe jando tubwata abantu baita bakenya ntwanje tikokonya goto nakegera tutigirite nga jibesa abasongo barete kurumba bakonya abantu baito nabantu ababakokonya kabuno umwana oyo koleraga n'umwana mungaini sana umwana oyo tuise kwa buna bakenya tomokonya konye tari cyo konya America Kenya go cha kokonya ontoga neri kwagacha e generation yete gocha asoko konya abantu abatoroche ngamba bwate good future basome baba abantu bengencho tutwalege saukere muntu kerere chinguru lakini kera tokoliyo linga bana bokonyi mboyo mwana buno yasirego actually mwana oyo nkonyoraro bokonyi ekiagera egento maitenga bakenya nayo mboni ga bakenya bange bachakire gutwara ke kama bebe
balinya saa kuniri chinkoro chiabo kera tuja gukwanera kurwese foundation ye paibo nyasaye tatebetinga ngaba Israel bachikurikyo bokonyi korwa service kubyesiko bacho gokonyera bataka baba bali Israel nyasaye tetenga aba Israel bali mwenyarete kitabu kiriyo kwerenera kwa machiko egesieri 15 egesieri 15 rocherererwe 11 nyasaye gachika base balimo kwenyare kera batakati bakora segatigati ino murambura amaboko ino gochia sabatakabu kigona lego soraba Kenya turambura amaboko ito tokonya abana buna baigana baro basome. Okay. Oncho muri yolinta tetogenda umutima kutokoirana no tole na pasta na baira toki no bwateli boli twara soso bokonyi mono sana no twabutire goso atole asense moyo gutarira bali batali basibire bono. Ya mono. Ntaite turamanya experience yago n'abantabu namono nubokonyi butuna gukwanira. Igane Soko TV mwancho muri gili tokondo umutima kumusini tokoirana togenda gukwana na Pastor Ruben Oigara no tole na erege gase studio. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televisheni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari yabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sen gi Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayata twanchera ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati bwanchire bonda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elietarian Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Elietarian Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii Elietarian Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawachangeka Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia singa kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupigia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstari, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo kwirane gochaso obugima obi asamwe twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Onchomoligari chetire chitaikaine maiga ichinsa isato guna nagotebi nigotole na Pastor Ruben iga igatogendete kurigereria okurwo bokonyi gochiasi bali batari kwenyara na namono tuguna kwitira tuguna koranga bari bakonyara kwa bakurwo bokonyi na ande nchireki ndunige sakuturanyara kwa batogo konyana litonyara kwa batokoranga twanyare kwa batogo onchoreria magima usobugima bwo muntu litorochi ubwato mo chando asense momono twarore pastor na abana omaitena bagurukunga amaisa mambi na bakonyara kwa bagokonyi bona abantu mbakari bakavuga to mu chando monene sana bakurugunga the aged aba miaka yachire konyora na wanyene binyoro binde akero monte kamino yu akamenyete bwe koja gotoka umetale nyumba bwika muskino senti unatuwa kwa na malika otevinga abantu bali ne mechando mbakoera na totema gokonya ntoko bakora lakini mimi tinga ntokonya gotogo konya alisto konyara onege nda thinking nda encourage abantu baitongeringa onye ko bwato muntu le no kogania so menyete ukonyara na bara nyaturi konyara ma toko konya linjira nyinge sana tadira simo muntu kibesa na rule bisambo gaiga
bia abantu nakonyire bebere batatu obokonyi minutio nabo kuri your time chinsa chiao otakuri enchera omonto yarakonyeke oru idonyo kobwate chibesoru oru konyora konde gwense any resources abantu babwate mechando kwanza abantu abagotwekere kore na ibinyoro bita alisi bakamenyete okonyoranga na abana bali bayiboire na bayiboli aba bali go chali bayiboli babo konyora bayiboli aba bagotire abana babo no bale kwanyora abana bande na barabu barabalebi batati ko konya bayiboli babo abagotu nandi kwanyora osino boso ko bonene kwanyora abantu bande bamenyete Nairobi osi chitaoni gete bali buya lakini bali naje na bayiboli babo bale ngabagotu ono manyete gera abegente ko musana ngekera abantu ya matema tengo muntu nabwata abana bae barororo bali ne chinguru baragenda bakolemero bali nda bayiboli kwanyora nga abantu bali kolenda bayiboli baba bagotu tiri ko encourage bantu bande abantu bande barakunwekera bamatengo mumane mungino yo gosemoga ko tabuati bantu kesa kukeroro kera mokonye ali abantu bande amatera atebenga motago ikaime mokonye mungina getomo gotuli nyomba usomo kaka getomo gotu menyete nyomba gata base ukwera nyomba yego nraje okwana ngiringa tuchakire turaenda se amate kokonya abantu bagotu turakira se abana bali babo bayiboleta abachukuru babo kamuranje ndete motenga maseni gakorwa sokolenda abayibuli bayina bagotu okay hebano okay mwancho muri go kwegurere ndenga na intunto bwatenchira yaito yabena tubonete kurenda bali baganetyo ogokonya kurwa setule na aina mangana pastor no bwate enchiro guna gotarera bali basibire na barabo hebano ntageto otoye moving tribute asa abantu bali gwaeteire mechando kwaro rya abantu abagwetera na asenchira yawe ensini ninga kyokonyara ko bagakora maunchori go chiese bali embiye muno Mosque Innocent na bere ngokore ndo nga prison ministry ko 2016 up to date mono nkola ni program yane chichera ya Western and the Nyanza region myake ina bere nkonde chera na aranyolira abantu barechera ebigori ao ntubwate bakechera ya abana bakaba sai tokoroka juvenile prison balikole ngana lichiko lya Kenya baliko sibu myaka menge barabo bakobere myaka gete banya ko bali pretended bagosoma bakora chikosi baba abantu echera no emechande kairaine emenene sana kegera abantu bali barechera ime yesaga teba se gitabu kia kamogi nchiringa na lenge getirianda mwa mboya na lenge nchara mwa nganda grandie andaga tebanga na bwaterango mwa ngama chenywe akateba na lenge chera timwacha kondora kerengo ikabu ntenna ndilinga kumbe abantu bali barechera yeso olechera igo abantu bali bakororwe abantu bali barechera nyasaye na balengereti sana kera yesu na kwanite ngana lengechera timwa chite kondora asechera abantu bali naba abande naba aba sacha baba kungu gete barechera abane naba kungu baba sacha gete barechera abane naba nyaruka baba bantu gete barechera abande naba mura abana bamura baba bantu gete barechera kero kero se mumurumino barechera na kero monta akolera mamocha abirejera tari oitari ro mwali bwobugima abantu bali omwali ombache baruechera muntu nasibye myaka 20 myaka 40 myaka eliarasibu buna nyasara omuntu yako nakoba igo muntu na charuechera boneke tunari gocha ko experience na atwalire na abantu gotarira abantu balechere kera tokoenda twarura abantu abalechera otoko boroke ubwanchani na ndi tuwa barango umaene ndo chino wetu akosete stili abantu mba tuanchete no ntu munatoliga ensengi metu alinga abanyabibe twakorete binte bibe sana tukaugurwa sabone gwa nyasaye egento keko toleta ange na nyasaye no bwanchani bwa nyasaye yesaga ibigwata ngarabuna nyasaye yanjetense no enekero ya lengenze atiokira abantu bakorire bebia kirengenjo tukawatanga nyasaye aganchense akaru umwana oyo mu maima nanda atayo jimadenga eretachitiaga ambiense lakini ojire bali bamwegenire banyoro bugima igabantu bali barechera
kolengana experience na atwarira abantu baringo cha bale barwechera batarigere iribuya goseba rendubuya goseba semigubuya kada barechera na bakurwechera bachigwakanige siomba siko umuntu aberechera kabisa nyetari kuikwanga gambigwa so ate ngo kwabera nkoro ate bigunga amakosa gwagerete na ragere torechera nakyo ko umuntu urechera muna rwechera igabada matukabero itiro umuntu nandurana okay igo abantu bali barechera ne responsibility yetu tubune community no ne meremo yeito abatoresiko tubwatira ne serikali tuika abantu bali barechera ange tubanche tubakonya sobokonyi bukonyalekana ase challenge nanyorire nene kerengo tebya abantu nganko nkora ligi donation singa abantu bali barechera mbatakire bakonyi brush ya maino eliogori ya maino chitishu chisabuni munda kwebolinga nchenko nyomonto wasetaka chikoberechera bono mato kumina abantu barechera abantu society njereko barareko barara kwa abantu bataki badisabe tiko chandika mara nyike kerengo ndechera ngo tebya abantu bali barechera iga inumanyete talinge mora abanyabe mono gose mwakolete ibintu bikomo sana gutwetani igento kegerete morechera ni limo ta plate smart ekogara morechera aba bande bali sikanko kora bali ibintu byo sana kubabua lakini elinga bamaete ko bisobo bisi bwabo kegera batarabwa tubachechera plate smart se ne chinga gitaraika yegero muntu nari candidate yo kwandechera yegero muntu nari candidate yo kwandechera nakia bakuru batebetenga amatuko yo muibine merongene na muna wakwana matukataraika mwanchu muligereri no igwete na matukataraika na gotebiri ngo kwatuliri bagonyara ko bagogwa kesi bigo cha studio no tole na pastor yega to kwanegero yobokonye agitukwa gachi amatego konyana amuramba ligo kwanirana urubeberero kiro muntu atichete njira yaye akumira go gweta buoye ngairende bono bokonye woja koiruira rero inyumba rabera era yibusio yire nyumba mu murumine taje gukorimiri simuse komini nere mechande menne to bwatu muske innocent I think I'm encouraging abantu baba basomye buku andali basoma weka bakolege ntokoro kanga ba practice yese gesongo toko tanga ba practice yebuku ke gusata nga bakole buku umuntu oyo makaenda se yesa se kitabu genchiri akaboli yeso liboli elimo omonene ngo chikaikoro konena sebuku yesa kamotebiga ogo chiko konene na ndikore ogo chiko gotangani mwancho monene nyasayo ogo ne chinguru chao chionsi ne birengere byao byonsi ne nkoro yao yonsi akarwa kamonya batebana okona kugo chiko konene asebu asama chikonsi pia litoko soma ikomi osebu kwengima ondo byensi ora koro chiko ko yandiko chinsaka batanga nande okokubwatia ancha e amate yao osomo kisangio una buyanje tae bonege ndo muskeno sendikia bolire nse yega no bwanchani obonyasaye bwabolire kera konyoro mu murange te mu murumu abo yani ngano ene nkere ko rumu murumu abo cyo mu murumu abo te iyo ine dalile nanda abantu abanyora ko ndabali chikanisa kenye gukwaneka ngato bwata bakristo bale over 80% laro isikolike chikanisa cheguru kerase kero muntu no morandi kero muntu no mu apostle kere family ne bwate bishop ne prayer warrior patbonde njiro tomenyete teri kworokia chitaipe kitobogoleti no bokristo botogo tokwebekeranga nduna bakristo message tu abekire mpe pastor gekoera abade batabanga utakeiro osa gokonyora ebintu sokia babisa bawo yaya muskino sentige takeirega eyo ne tabiembe na ndeli maliko omonto koroku David ase gitabu gia Zaburi ya 118 rogerero wa 17 agateba mangana riga agateba ngokwa nimenye ndalio bonene bwawo tali nsoki abantu umukungu asebu kokoroku Ana ngina Samueli akabe myake menge akosekera na mwesibwati mwapeni na tabwati omwana aro mugomba litukeli makaende kanisa agasabanya saga tabanya sante gitongo omwana koko ng'omwana omumura obwembe mbugweta so mutuoye omwana onimo bekase nyomba ya akole emirimo ya gama tukonsi igo musikeno sendi ntuli ko senigwa osenkole gali osenso menyo ole degree ntu ole PhD nyo ole emirimo menene nsoki abantu obutali bonyasai
ubo nyasaye no kwa nyasaye obonene ninjoro kwa nyasaye obonene no komenya obugimo obokanyeku bwancha abantu bararenga ke ndocho gosoma nukuya abantu bararenga ke ndocho kugura gari negentekiya abantu bararenga ke ndocho gutwara kibesa negentekiya tari tumeke a picture ekoro kinga abantu abanyabesa nabo barababiga actually gendo lari kwera gotabangiringa ki yesa gatabanga anchi amate ya obuna bwe anche tae I think kero monta ise gotaka gokore buku ese yitera bengia kore buku ese kobengia pastor challenge ndi tubwate sabono iga oboremereri kosaberero onkani bambie ndensabo yonde acharike statement entamba abantu bale bakare gokora ubusabereri gochesinde bande mbale banyorora tuwarenge na barubwekere nare konyora my victory. I think ne message wekane bine wakwanera kakibona togonyara ko batokora ebintu binde mbire togokora kwa makonyora nga etotagete chinga kichinda nyanto konyora recognition etotete kuligi kutuomeli bali twakonya tenga mate nama konya tetaira ne tishukurani almost innocent bijali ngane nengi sana emechando tubwate menene linga gonte ke tabantu balingo konya bantokie na e point inde kwale tane linga gonte ke tingo muntu lina sabege ntankonye atankonye ti nkwenda kumuralia bone kero koranga obokongumbure as society ito chi point yibire chire very crucial nga goikan kere nago sabago ikonkonye ngotankonye ti ongo ndandike status nga abantu bande babwate lakini abangiti haya ngokonye gonta getenyi kukondali mambinga otebenga umupasto igara nero nkonya yesa gatebanga onye togo chikomenye njera bune iyo burongi bwito ntoko bonyora igoro twakani roreria sensei lakini tetenga tuchigwakaru na nyasaye omonto mukora gatebanga tenda wema nenda zako amangana ali isibibiriko tinga niri nkora maya na ndenja kubwati kuruma ganga maya ali nakora na kiagenderete njiko nako konya ntakire ko konya ngende sinagenda igekerenge kanine se tomenyete abantu batwalire gento tokoroka oboinche selfish eregente kanena kiakolira abantu baito actually egente ke kiala tuna bana siasa abana siasa omate tako konya bobisi bone gaba da tego stream ne grata tego bolinga ki chi gift hambe chi tokale kwaegwa chiri kire innocent igoro chikali ku pasto igara igoro father sadi ko beka mule writing sisi chikundi chini aziki ase bintu biri moto kamwa kwa ralio muntu mwa moire ndo anagolika ona unechera mali to koira ngo chikolika ga yago chikotangasa I think yesa debete na ki no ene kero kuru sadake kanisa okoboko korio ngotakiri ko manyaki okoboko kobegwa kora lakini bono nyoro ne ngabantu bantu bangire ko bwatie buku bangire ko bwatie birengero libyabo ekero to bwatie nsenkongu to bwatie saya tiko ya konya ya biri genteke kongu ekiagera obututukanu boko cha lituko cha selinde lakini principle jire chingororo iga tigango to baba kanyiku na inde ntuta kari cognition mono kurua sabantu tumanyenga go twakora ne mirimo ya sae twakora umanyete nyasaye tago ikakurugoro ntwanya korra nyasaye na maiso ache go konya abantu kere nyasaye ako kuna gwa konyo muntu manyanga nyasaye ontumia na mokonya nyasaye mokonya talinche na mokonya nyasaye mokonya igegera nandi nabo gosaba omuntu egento takoa kera takoa taringo muntu ini garo mobe interpret resi kero kero nyasaye taramo kuna nkonye inche nara nandi innocent igente is very practical timatiko seri kwanya kwenda segete nabo bwate besa omera no muntu agosaba turi kunkora yago sinisi ugete komo lakini ogenda segete omere ni digete gunga aiga nita kerentiko nita kerentiko ngigende ta bumate nyasaye urasemeremo kere nyasaye nyasaye ta kero muntu uria ta gokonya eminute nga nyasaye gesikia ungiare nkororo aetiga tiga ko muntu ibobe genda bosio nyasaye na chachi ko muntu onde agokonya nae
kera ulia gokonyo ata okonya daringo no bisa bwaba. Okay. Ya. Mwana nara na be kasembeo. Tagete perhaps na bora twale message ira nguso muntu. Baba na ndembole ligo se father sand neto kenchirende. Kabora nyore no nyane ibikuru tumbira atuka. Because keroro chechi abere tariki 14 ikienere uraura. Rube ri atachie ti oroda lero buno igwete chi principle chikabere ire bobe. Libageri la bora nyore liabolite. Wanda yete kukwana maiso marorego moskeno sentingo mwana yo natekeira konyo agende school. Enero Kenya yito ya mambi. Ando no mwana nyaruka. Abana nyaruka togote ababa le fanarebo. Omwana yo atakonyiri gusiranda isi. Igona ari gukwana nabagusiba mintase muri gwetaba Kenya bagima. Tochake wono iga. Tokonyo mwana oyo. Moskeno senti kuchibosini mwata marora manene sana na Fathers and Foundation. Abana buna abayiga nindengareti umwaka yo meberere kuchibosio. Nyasaye kara tuate abanga Fathers and Foundation gatenga chaka. Na soma Psalms 145 verse 16 agatanga nyasaye kara mbwiro koboko kwae. Igago isanikia magania kero monto. Igona chagite foundation ye kwa imaninga no koboko kwa nyasaye korara mburu. Abantu banyasaye bakonyeke. Ntugene tengi miakere bosio ntubwata maroronga Kenya ngima ntakeri uchi kokonya abana not less than 1,000 a year. Kolengana ne plani njebuna Fathers and Foundation ni director mbwate na mikakati mbegete nechi proposal na chakre kolika kujia se amashirika wao na response jinde jire positive but you mato bokonyi bokoru ase amashirika wao boko take time. But intoko kanya binte bibi ngumwana agende school. Wekatete keste pobono iga tokonyo mwana yagende school. Intebuna pastor igana na bonguru bikoroto. Na ngurunde bikoroto. Umwana yaende school. Okay. Nonde nerata eben kukorari ko sene sanduki. Nonde nerata eben ngurunde jiri bukome kuje school. I think umwana otokole igo akande school enchereka iko na koligigu. Enchereka na koligigu. Ego sustain umwana yo school. Okay. Naba na siasa baitase balento bwata ba MCA. Ntobwate abachumbe. Chigava nambarororo, chisene tanchiro, chigemenire punchiro, nichibe sanchiro, CDF chiganire kwa kwanya abanaba. Mwana muno takanire ko bekeru nga chiri bakuru chiri bugose ni isato kera chenero bako mwana ubwata abayiboli. Umwana yo I think abara ibaito abana siasa motakere koliringa umwana yerete kere kwa nanyo noko bwa mwende muri kecheki ekesi ekengereso vulnerable ngere so much touching ekere kitika totiri keche kinwe 100% yokobori abori ega kwa bakebe. I think abana siasa mbatake na baro kwalengera ligonga wono urojo muna muna aja kujiri busato na umwana oyo no entakana muna naye aye kujiri busato no umwana obwata abayiboli baya kujiri busato wono bagiro jabunga yekene kere kayo bokonyi boli no liboli berete nande takie kora twakorangeria na mono kera tukuna ku amplify malio gibuna yaiga bantu bategerera bamanyanga ngikirikiroro mu director agonte bichiaili na nyasbiya mono ono ndabategerera baito mbuya mono asogo totegerera tumeterania ya sana gato chinga kichinde tukwa naso bwagale tuburania maburi amange amaburi amange tuligerenga kitukwa gache gesa kugito kirenga gyogo chaki gitaseni gito gya Soko TV pastor kialenge ngumugusi anyare ko bagakonyora recognition ninjiro bugusi yakonyora inchira kumanyekana no gwetera chisemi ogotegererwa nabo igokonyora bokonyi na nere gokonyo uyu mwabo kera tukumira na twarangira ni mwamugusi igo yabwenera nande anena mono mbuya mono asakonyora chinga kinta torwe message yawe ya mwali uchi asaba bwatani be kanisa yawo na begotokia amate yawo neroro nabande baliyokora abana barabo mbuya mono sana Mosque Innocent mbwati mangana mangena mbuya mono sana asoko totegerera egento ndakwa nengelinga tigango twanchane tokorobo nyasaye nande tuiru gokonyana asitomenyete konya umwana mumurumino konya umwana muise komino konya nene amatenda sokonyara lindo bogima bo bogandireko kworoba olinda se bali batotegerete mbio mona soko totegerere mate mwanyorira mangana maya tigango tokora mangana aya twaga chense yeto ya Kenya nigesa geto kia gusi bia mono. Asante sana mwancho muligeri twalenge na Pastor Ruben Wigara nara chimessage cheino gaiga nara Francis ateba akoro ku Francis
kurwa Nyango Sonyamira gare goteba na igagendete guturigereria muno Pastor Semangana okwarwa tete kurigereria babere batatu bari bare nkororo oyan aguruku Naftali Mecha nigo nko barigereria nanengo teba mbuya muno asemirubirie ino anene muno ase enkwani mwabere mu gukwana mbuya muno Naftali kuruchinse mecho ntete korole timu nere yarenge WhatsApp gere nkurira ni ororo ko akira ni okwa iri kurugaiga digerelie sobwangu sana narolire gaiga Kirandi Dennis biyamono se message yawo na erolire na banki baroro na ndenkoda gotebuda director ngachia yalire Karuembeo gotebe ngambia mono na ndetumira ne litukolia mambia lero twakwane na pastor mambina na bokonyora twasegetanire elitonyara kubatokora twachire busibu negesa kukyo mugusi aigane Nsoko TV mu rubiri Nsoko bwa kiro yalire bono mwanchu muligereri turubini na rombo siere ko chereche gotebe ngana raliagendete kurwa sebinyoro na Ishmael Mogere Sokoro Nchengoro ku Innocent Onyango twalinge na Diana Ndemo nabo igo twabwatirana neki kosi kionsi ipike likialenga sensemo ya TX Nyauma Ninkoroche boigo Dr. Zack na Sandra na abarolire na Kebatino ale sensemo liende bya mono tumirane mambi Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange naboigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bw'umugusi.